E ci cu khan kha buai ter tuk hna. Sima. E ci cu tu cu buai tuk. Thlan cam piak ding ka dam cang ti ti bak sang i. An Oh, bantuk khan ve si lai cu. Promise kha le cun hnek si tikah mu. Promise kha cu an fianter cu poi lo nain event kha an chimter chin lengmang cu aa cawh cang cu. Kala process mi kha process lon khan event le promise kha hmun khat an chiah. An that kan ti le cun an that. A peh ti lo. Si si si. A peh ti lo. Tu i that ka timi cu si. Promise kha mu event he khan an that. A ra dingmi kha peh dingmi kha an that piak. Tikah a ngaitu nih khan event ah an ruah cang ka dam ṭung lo ti kha si. Ka dam ṭung lo ti si. Na dam lo zong ka dam cang ti ti si. Zumnak an chim ti kha si. Zumnak an chim. Promise cu a ngak ko. Promise kha cu ngak ko. Process hnu i ra ra dingmi event kha Laimi cu promise le event khan an thleidan kho men lo. America le khuapi an lak cu America le cu an cu an rak thleidan kho tuk cang i promise kha la lo an timi si an cu event kha tong lo. Kha si ahcun a caan van tlin cang caah khan mipi zong nan rak tim tuah cang ṭheo lai tiah zumhnak kan nei. I atu suimilam caan tiang lam a kan hmuhsaktu, lam a kan hruaitu kan Pathian hmaisa bik a min thiang thangṭha ko seh. Bawipa na kan zaangfah, nannih zong Bawipa nan zaangfah hna, kan nih pa fa zong Bawipa na kan zaangfah. A hlei in ka, ka pa zong Bawipa na ṭhawnnak a pek i atu suimilam caan ba lo taktak in, ṭhawng taktak in a kan ṭhut piak i cu lawng si loin Thiang Thlarau bawmh halnak in mipi nan halmi bia vialte zong nanmah duhning si lem loin Bawipa nih a herh ti ning le Bawipa duhning in a kan thawngṭha a kan hrawmmi kan hmuh tikah Pathian min kan thangṭhat cung zong lo chim zong lo kan nei ti kha langhter ka duh. E, tuzing ah thil pakhat ka tonmi chungin van langhter ta ka duhmi cu bia ka chim ah khan Bawi min thangṭha ko seh ka ti lengmang i kan upa pakhat nih thangṭha ko seh timi thleng cang law thangṭha si ko seh tiin ti a ka ti i mah kha khua ka ruat tikah oh keimah nih khan cun aa khat pek ruah sual ko cu tiah ka ti ka kha ka hei langhter duhmi cu feedback maw feedback pekmi kha rak i lawmh ding si. Zeicahtiah caan tampi ahcun pulpit kan dir pek a siseh, TV hmai kan ṭhut pek a siseh, a ṭha bik in bia kan chim kan ti tawn ko nain kan palh sualmi um lengmang. Le palhnak hi minung nih hngalh khawh si tawn lo i a rak kan cuantu nih hngalhpiak lengmang a si. Le ka bantuk ruahnak cheuhmi tete nih khan minung nun tampi hi a cawm tawn. I Thiang Thlarau rianṭuannak kan ti lengmang mi zong hi caan tampi ahcun kha bantuk zong kha Thiang Thlarau rianṭuannak ah ti khawhnak a zawn te um. Mi zeidah cu bantuk bia cu Thiang Thlarau rianṭuan an ti khawh ti si ahcun Bawipa aw ngaimi an si. Bawipa Bawipa aw a ngaimi thinlung nih cun a tonmi thil ah khan Thiang Thlarau rianṭuannak a hmuh khawh. Sihmanhsehlaw Bawipa aw a ngai lomi thinlung nih cun a hmu kho ti lo. Cu ti cu kei den ngaingai nak si. Cucaah Jesuh nih ka tuu nih ka aw an ngaih a ti. Ka tuu nih ka aw an ngaih a ti. Chim duhmi cu nihin ah Jesuh tuu kan si ahcun Jesuh aw kan ngaih awk si i a aw kan ngaihnak chung tu aw theih khawh ka rak si. Cucu a fian chinnak ding caah tuah lang ding cu tahchunhnak ah ni na ka pa hi bia kan ruah cuahmah lio hin a chia caan ahcun a bia hi ka hmai ka bak chim ko nain ka thei bak lo. Cu zeirong si ti si ka thinlung kha ka dang pi kal. Ka thinlung ka dang pi kal caah kan theih khawh lomi ka rak si. Te ka thinlung nih rak ngai lo. Ka langhter mi cu thinlung in Bawipa kan ngaih si ahcun Bawipa nih zeidah a chim ti hngalh khawh lengmang si ko. Cucaah mipi vialte thawngṭha nan ngaih tik zong ah hin Siavan nih zeidah a chim lai timi nak hmanh in Bawipa nih amah hmang zeidah a chim lai timi kha a biapi tuk. Cucaah cun Bawipa nih ka pa hmang in zeidah a ka cawnpiak lai timi thinlung na ngeih bak si ahcun Bawipa nih bia an ruah bak ko la. Sihmanhsehlaw cucaah cun minung tampi nih khan Bawipa kha an thinlung a zoh ti lo caah khan an theihmi aw kha Bawipa an ti kho ti lo. An theihmi pawl kha amah aw pe si ko cu, amah aw pe si ko cu an ti caah khat le ka chim si cun Bawipa nih cawnpiak a duhmi hna kha an cohlan khawh ti lo caah khan cu cawnpiaknak chuahpi cu an co kho lo. Cucaah langhter ka duh tutan zong ah hin Bawipa nih hi ka pa hmang in an cawnpiakmi vialte hi keimah caah a sin tlaih khawhnak caah cun na thinlung nih khan Bawipa zoh hmasa hau i na thinlung nih Bawipa ngeih hau timi te kha van langhter ta ka duhmi si. Kha mipi vialte caan nan piakmi cung kei lawm tuk hran bantukin caan cha caan duhnak kan serpiaktu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa tu zing ah hika zawn te ah biahaltu nih hngalh a van duh ngaingaimi thilri cu tu cu hlan rian a kan cawnpiakmi ah khan vei ah process timi le event ti kha na chim bikmi si tutan ah hin. E asinain Bible ca kan zoh tikah promise timi kha a tam kho tuk. Promise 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 a ti lengmang tikah hin atu atu promise kan ti lengmang mi te biakam mu biakam hi te process na timi le event na timi ah khan zeitin apply kan tuah ning si lai. Promise kha khoika dah hmun ma man lak tawn. Cucaah caan tampi zumhnak a kalmi pawl hi promise kan zuan hnawh tiah ka ruah. Zumhnak kan ti lengmang te kan promise kha kan chim hnawhmi si pah ti ka ting ka ruah. Keimah ruah ning si. Cucaah zeitin dah hi vialte hi kan kal hmun khat te ah kan kal pi khawh ning si lai asiloah zeidah kan ṭhen ning si lai timi te kha zaangfahnak tein kan hrilh ko lawm ko hnga. Ṭha tuk ee, ṭha tuk ee. Si tak. Tutan ah hin atu ni hin ngaimi pawl nu le pa le nau vialte nan hmai ah tu bantuk dirnak nawl a kan pe Bawipa Pathian a min kan thangṭhat. Amen. Cule Kimon Ministry zong tu ah an sin ah tu hi zarh hnih kan um tikah hin an process a tuahmi ka zoh tikah ka zang an fak ngaingai. Biatak tein rian an ṭuan. Sinain kei nih cun foi tein an tuah rua tiah ka ruah i an daithlang ngai ka ti pah lengmang tu hi. Voikhat voihnih cun an daithlang ngai ka ti pah hna i annih kha an i din bak lo. An i din bak lo. An din din bak lo. Cule atu kanmah zarh hnih chung an tuahmi cu chim lo a rak tuah ciami kum thum kum li kha a rak i din bak lo. Hi live tuah ding an kum thum kum li rak rau cang. E kan hnulei a rak thok ka te kan ka rak phan i kan live ka tuah lai tiah a ka ti ka hmun ah a ka luhpi i hi ka pa kan live ka tuah lai ti ka cu ka cu ka nih chuak zei ruang tiah kan live a tuah lai zei live dah a live zong ka thei lo i ka nih chuak asinain ti hin ahcun kum li nak ah atu live ka rak hmuh cang i mu khalio kha promise kan timi cu si khalio i live ka tuah lai timi kha promise a si promise vialte hi cu ti conditional tina kal conditional conditional timi cu nizan ah ka chim mirang holh lai holh in cun ahcun timi khi Lai holh in zeidah condition ding ha mu if timi khi promise ta si ti promise papo cu if in a kal ti i kawl holh ah cun pro ka dih aa long ha hlin ne tuare ti mu i ka dih timi cu biakam papo khi ahcun a ti lengmang lai i cuka cun ahcun ahcun siapa zei ahcun te ka ti lai ke mani ka foi tuk ka ti sia mi nih a nang hi cu dang na kal bal lo te kal bal lo ka nawl na ngaih ahcun ti lengmang si Ka nawl na ngaih ahcun khakha promise na si. Sinan kha promise hi a chim poah ah khan a peh colh lengmang lai. A kal tak bal lai lo. Na ngaih lo ahcun timi a peh lengmang lai. Na ngaih lo ahcun timi a peh lo ahcun kha promise kha a chim ti lai lo. Atu zong kei Yangon ah ka rianṭuannak ah khin ka fale pawl khi siapa hi hi kan tuah lai an ti elaw ṭha tuk zei ruang na tuah na duh tiah ka hal hna i cucu an tuah duhnak ka an ka chim an ka chim annih cu ka chim thiam ahcun a cohlan lai tiah an ka ruah kei nih ahcun ka vun ti tikah an lungdong an lungdong i zeidah an lungdong process na tuah ahcun ka ti process a hau lo an ti cang kei nih process na tuah ahcun ka ti bak an lungdong cek an lungdong cek i process hau lo e an zei na process a hau lo tiah ka ti tik hna cun nangmah nih tangka chuah lawn ka ti cang ah cucu phiat lan si e nan i timhmi ṭha tuk kum ya nan process duh lo mu Bawipa nangmah an chawnh ko mi keimah ka chawnh lo mi keimah ca man na ka pekter duh mu nangmah an chawnh nangmah man na pek lai cu keimah ca ka chawnh keimah man ka pek ve lai cu an chawnh ko mi man na pek duh lo mu process an tuah duh lo tu cu an chawnh i keimah tangka chuah lo na ka ti lengmang e kha ka chim duhmi cu process timi cu ti promise an pekmi kha a man pek process si cu tikah tu cu ni cu process le event kan ti te cun promise pawl kha Bible chung ta ka halmi pawl promise vialte kha process na tuah lo ahcun co na timmi kha na co lai lo ee ka timnak si kha co kha event cu si cang event hi cu ruangah atu Bible nan timi vialte hi promise a kan lak cang caah khan kha Bible kan timi kha promise cu si lengmang ko ee i Bible hi promise in kan lak caah khan promise timi ka chim ṭhan ti lo Bible nih a ti Bible nih a ti na timi kha Bawipa nih promise a kan pek Bawipa nih promise a kan pek ti nak cu si a ngai cu Bible cu a kaam lo pi voi khat Bible a kaam lo ka ti an thin hung tuk Ziah Bible ka um lo na ti tiah an ka ti cu a ka um maw zoh to ka ti a ka um lo cu a hman ko mi ziah nan thin hon ti cu a kan chim ko hin cu si lo Bawipa nih a kan chim Bible hi Bawipa chim mi an ṭial mi si kha promise ta si Bawipa nih promise a kan tam tuah kan pek rel cawk lo promise a kan pek kha kha ahcun in a kal dih cu promise vialte kha na dawi hau lo ka nawl na ngeih ahcun timi te kha Pakhat te lawnglawng kha ka nawl na ngeih ahcun a ti kha promise vialte kha cu na arti tiangin a thu lai lo. Na vok tiangin a hmam lai lo. Aw kha kha promise lawng te cu si. Ahcun um ruangah khan mu ka nawl na ngeih ahcun cule Ṭhal zong ah ruah sur lai lo, fur zong ah ni ni lin lai lo, kha zong kha vialte promise a si. Cun ka nawl na ngaih ahcun ti, na fale zong kha an rawk lai lo. Khuaruahhar si mu promise cu. Kan nih cu nawl ngei lei lak lo na fale an rawk lai lo ti kha kan ti sual te. Lai lo cu theitlai pi si cu. I kha kha event cu si. Nan nih cu event nan doi e promise le event karlak ah process nan kal lo. Zei si nawl ngaih timi nan kal lo. Ka nawl nan ngai lo e. Curuangah tutum ah khan event an doi lengmang caah khan pro event nan doi e kha kha process nan kal tak ee ka ti duhnak a si. Kha process an kal tak mi cu zei a si? Promise caah khan process a herh tuk. Process hnu lawng kha promise kha a va phan. Cu tikah ka nawl na ngaih ahcun a ti tikah khan event cu thluachuah cu si. Promise ah khan ka nawl na ngaih lo ahcun tiah promise hoi cang. Kan nih cu promise te ni cu a ṭha le lawng te kan lak cang. Ani si lo promise ah khan na ngaih lo ahcun a ti hoi cang. Na ngaih lo ahcun ti Bawipa rian ruat cu si kha ṭihnung mi lawng te dah cang. Bawipa rian ruat sing hai maw nan timi kha nawl ngei lo pawl caah promise si. Curuang ah pe Bawipa rian ruat sing ha maw nan kan siapa Bawipa rian ruat sing ha maw asile tu i zu ding mi hi te Bawipa rian ruat ma si asile nau a hrok mi te Bawipa rian ruat ma si zia an thinlung a rian ṭuan ko lo ti aw nawl a ngai lo mi cu thinlung a rian ṭuan chih kho si lo cu te a hnek kho lo cu te ka nawl na ngai lo ahcun ti cang cu te curuangah atu i nan nih event kong nan chimmi kha a hmailei ah process um e process hmai ah promise a si e promise hmanh ah khan nawl ngai le ngai lo timi direction um e ka ti lo si direction ah nawl ngaimi kha lambi nawl ngai lomi kha lamkau kha direction Direction cu Lai holh in cun tinhmi a ngei. Timhnak hmun a ngei. Cu ruangah hmasabik ah purpose kan ti tinhmi. Cu tinhmi ah khan ka pa siangkai ka duh naa tim si ahcun promise kan pek lai. Na siang man ka pek lai. Ka pa zu din ka duh na ti si ahcun promise kan pek lai kan velh lai. Velh cu promise cang cu. Cu hnu ahcun process kha ra lai cu. Process hnu ah a velh taktak maw velh taktak lo tangka pek ma pek lo timi kha event cu si cu. Kannih cu event bak kan bawh cu te. Event kan bawh. Khakha atutan cu kha hrampi nan ka thokpi lo caah khan a donghnak lei event nan va bawh caah khan kei kha process tein kan dongmi hna si e kir ṭhan u law ka ti duhnak si e ka ti duhnak si. A ṭha tuk. Atu ka pa na van chimmi kha a biapit tuk caah te thuk deuh van kal tuah si law zapi kan i fian khawh ning tiang in. Tahchunhnak ah promise cu Pathian bia kan timi kha biakam si ve ko cu mu. Biakam si Bible zong cu biakam hlun biakam thar ti kan ṭhen ko i ti. Promise a hlunmi le promise a tharmi ti ti si ko cu. Si si si. Cucaah promise lawng te si ko. Si bak si bak. Kan cu Pathian bia kha promise si ko. Si bak si bak. Sihmanhsehlaw Pathian bia fulfillment timi a van tlinnak ding caah khan cun process a hau cang. Si bak si bak. Cucaah atu ah khan nawlngaih na van ti lengmang mi kha nawlngaihtu hi process a si kan ti hnga maw? A keyword cu nawlngaih khi si ti. Kha a nawlngaihnak tu kha process in kalpi. Si si si. Van ti ah khin cun kha nawlngaihnak kan van tuah tikah khan kha promise kha a tling i a va tlin tikah event a cang. Oh. Na van chim dan ka mu. Sibak sibak. Zapi kan theih khon an ca khan. Sibak sibak. Cucaah a keyword tak cu promise tlinnak ding caah nawlngaih a hau. Oh. Nawlngaih kha a tawh si. Oh. Promise tlinnak ding caah. Oh. Cuba kha nawlngaih tu ka process kal hau. Oh. Ca minung tampi cu nawl kan ngai kan ti tikah cikhat te kan ngai. Oh, oh. Cikhat te kha lio caan te kan van ngai le kan pehzulh ti lo. A si bak si bak. Le kha pehzulh te nawl kan ngeihmi ka process. Oh, oh, oh. I cu pehzulh te nawl ngeihnak chuahpi mi promise a van tlin tikah event ai cang. Oh. Thluachuah timi kha. Oh, oh, oh. Cun nawl ngeih lo kan kal zong le chiatsernak timi ka phan ṭhan. Oh, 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 siseh, siseh, ṭha tuk. Mah kha pongsan in khan keimah nih ka van tlaih ning si na na fiang deuh ve dek maw? Si tak, si tak. Oh, kan fian chinnak ding caah tiah ka van chim sawhmi ka si ti. Ṭha tuk, ṭha tuk. Cucu chim chih hau maw? Ka ka chim lai maw tu? Oh, mah kha fiang deuh. Chim chih lai mu. I nawl ngai ka timi hi mu nawl ngai ka timi hi event kha si lo. Si. Cun ah process zong si rih lo. Si rih lo. Cun hnu ah event cu a donghnak a theitlai cu si mu. Theitlai kha process cu a ra cu mu. Cu process a ta ka lei ah hin promise ra lai cu mu. Promise ra promise ra hlan deuh te hin direction mu purpose a ra lai. Purpose mu tinhmi tinhmi hlan tein i ton timi cu um. Atu ah Bawipa ka ton e timi kan pa le vialte mu Pathian ne ka ton e Bawipa he kan i tong e Thiang Thlarau kan i tong timi vialte kha i ton timi mu meeting Okay. Meeting hnu lawnglawng khan purpose cu ra kho. Okay. Cutikah atu ah kha vialte kha process a si ko. Okay. Bawipa he ton ni a thawk thlam le i process kha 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 process hlan ah khan nawl ngeihnak cu a va um kho cang. Hram thok ten. Hram thok ten. Bawipa Pathian vawlei hram thok ten nawl ngeihnak kha tuah dih cang. Cu tikah kha nawl ngeihnak kha tu ah cun nihin ah hrin ṭhan hnu ah nawl ngeih aa timi kan si tikah ni kan kan tlai tuk kan ti lai cu mu. Vawlei hram thok in nawl ngeihnak um cangmi kha hrin ṭhan hnu ah nawl ngeih kan i tim tikah atu ah pia thong khamnak thawngṭha chimmi pawl cu khamnak an co hnu ah vancung phannak an kal tikah nawl ngeih kan vun chim tikah an cu khi vawlei hram thok rami kha si ti loin atu bak ah hin lak ṭhan ding an ruah mu. I cu tikah nawl ngai timi cu vawlei hram thok sang Adam le Evi a thok cang cu Adam le Evi ka chim sian a vun a vun sau deuh lai ca mi tampi kha a ngaitu kha ca thiam mi tampi nan um lai kan pa le pawl upa tampi hruaitu tampi nan um bantukin khuate le kan Laitlang le a ngaimi nu le pa le pawl zong kha mu cutiang ruat a huam lomi tampi kan um lai e kan um caah khan Adam in cun kan hmeten kan cawnpiak cang ca ka chim ti lo mu Adam le Evi cu ka nawl na ngaih ahcun a ti na ngaih lo ahcun ti te si cuka cun Laitlang le cu kei cu ka va kal an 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 bia an ka halmi hi dusa tin chim a herh can te ummi dusa tin ka chim hna zei ruangah ti sin keimah kha an ka zo na rum tuk an ka ti lengmang cu tikah kei nih ka timi cu aw vawlei cung a rum bikmi nan thei maw te ka hal hna khuatelei kha buhutu an ngei rua lo te ka ruai mu aw a khuatelei kha an theimi tlawmte rua te ka ruai vawlei cung a rum bikmi nan thei maw te an khua i a rum bikmi an chim lai te ka ruah ca khan mu vawlei cung a rum bikmi nan thei maw te ka ti annih kha khuate le an rak sin an rak thei tuk cu te thei an ti an khua i rum bik khan chim lo tim cu Bill Gates an ti ko e vawlei cung rum bikmi Bill Gates an ti ko e aw a si maw ti aw cucu khoika Bible ca nan hmuh ka ti tikah cun an ka chim kho ti lo ziah Bible ah nan ti ṭung lo ti si asiah Bible ah um dih nan ti lo maw nanmah nih pe Bible ah um dih lai nan ti cu na tuahmi vialte Bible ah um dih lai nan ka ti cu te Siapa na chimmi vialte Bible ah um dih lai. Ziah Bible um lomi na chim. Na chimmi vialte na tuahmi vialte Bible ca na chim nan ka ti cu cu Bill Gates cu ziah Bible um ṭung lo. Ka ti tikah cun Bible a si lo ti sang kha. Asiah Bible si lo ziah nan ka chim. Bible chung nan ka chim lo. Bible chungah Bible chung cu nan chim lai cu Bill Gates cu Bible chung ti lo te. Ka ti ah cun an lau cang. Anmah lila rap an ka chiah hnawhmi kha anmah rap lila anmah an tang cang. Cu tikah asile Bible ah kan lut lai mu an ka ti hi rak lut ṭhan to ka hodah rum bik ti Solomon an ti. Khoi ka Bible nan hmuh ka ti hna i an ka chimh cang. Ce Bible hi tluk nan rel le rum bik mi nan thei lo maw ka ti hna i an khuaruahhar. Ya Solomon pe rum bik ti cu Bible caan a ti lai lo. Vawlei cung a rum bikmi Bible chungah nan thei lo maw? Solomon cu nan timi cu Bible ca a laifang pe nan lak cang kha Genesis in pe nan thok lai cu. Dani pe Genesis a hram thok nan ti cang kha ka ti nai asilen ti Genesis an va tli zok i an va thok tikah cun Abraham an ti hoi. Abraham a rum bik ti aze ya Abraham na rum bik nan ti kho. Genesis in pe nan thok le vawlei hram thok nan thok lai cu ti an theithiam ti lo. Nangmah nih kan chim lo an ti Adam le Evi an rum bik. Ka ti tikah cun zia siapa inn hmanh an nei ṭung lo ti si cang. Bawipa nih pe en dum ah chia sawh ko hna kha an ti cang. Kha nan nih cu form te lawng hmu kho. Form timi cu tulio minung inn hmete ngeimi le inn nganpi ngeimi mu dum hmete ngai dum nganpi ngeimi lengle lawng nan hmu kho chungle nan hmu kho ti lo. Nan ka chim Bible nih ti Bible nan timi cu promise te si te biakamnak kha Adam le Evi Bawipa nih bia kammi hna cu vawlei vialte nan mah ta kha catluk rummi ho dah um atu an kei hi vawlei vialte nang mah ta ka ti selaw Russia vialte ka tlaih dih hna lai i thong ka thlak dih hna lai Taluk tamara zong ka tlaih lai thong ka thlak dih lai Lera keimah ta an ka chuh caah American tamara zong thong ka thlak dih lai keimah ta ti ahcun Adam le Evi an rum bik vawlei vialte nan mah ta vawlei vialte hmanh si lo ti chung mi nga vialte nan mah ta tlang he zong mi vate vialte nan mah ta thingkung vialte nan mah ta zeizong vialte nan mah ta khakha nan zohkhenh lai ti si nan mah ta cunu ah Eden le Eden dum kha tuah piak hoi hna i a thaw bikmi khakha nan mah ei ding khakha tulio sibawi chim ka chim lai mu Eden dum ei ding mi pek mi hna kha ti tulio sibawi sin organic damnak ca simi pek hna zeicahtiah a dang dang va ei sual ahcun atu lio i kinglang hoi hna ei hoi lai cu mu kinglang te hna kaikuar te hna vu hung khoi ummi pawl hna va ei sual lai cu mu anong an rak thei lo i cu ruangah organic a tuah piak hna cutluk a rummi a sia si ruang dah. An rumian co lo. Kha promise cu pek dih cang hna. Sinain event ahcun pakhat hmanh an co ti lo. Zeiruangah nawl nan ngaih lo ahcun a ti cang. Curuangah zeidah an tuah cang? Eden dum mi organic ṭha ṭha kha eiter ti loin nangmah tin lo na thlo lai i na thlen ti pot hnu ah nan ei lai ti tikah cun lo an thlo an thlo an cun cang ai sa te hna an ei dih cang. Kinglang sa te hna an ei dih cang. Pazun zong an ei dih cang. An hmuhmi paoh an ei cang. Atu lai tlang ah zu tiang an ei. Hmuhmi paohpaoh chizaw sa tiang an ei dih cang. Zeiruangah an thazaang nih tei ti lo. Kha. Cucu promise timi Bawipa biakamnak a ṭha tukmi kha process ah nawl ngeih lo ruang te ah atu cu a thur bikmi an ei. Laitlang ah cu palep tiang kan ei, parep tiang kan ei. Mu vate sa a thaw lo bikmi dang lang aksa tiang an ei. Khakha a ṭha ko lo maw ti a ṭha ko ee. Sinain organic kan timi kha an ngah ti lo. Thisa thahri a thiantertu le taksa thiantertu le thluak fimtertu khan ngah ti lo. Thluak fimter lo tu an ei dih cang. Siapa zia vawlei cung rawl vialte Bawipa nih pe khamnak nan fian hnu ah hrin ṭhan hnu ah va ei cang u a ti ko kha ti a ti nemmam lo. Kha kha Baibal ca nan relmi kha a lengpi nan rel. A chung nan pem lo. Zeilawng nan chung ram ti hna Daniel le Mishael le Shadrach le Abednego kha siangpahrang rawl thaw bikmi an pek i Daniel nih zei tuah resolution a tuah e ti tulio ah New Year resolution kan ti mu resolution ti cu mission statement kan ti oh Daniel nih mission statement a tial Zeiti hi siangpahrang pekmi rawl hi kan ei ahcun kan thluak ṭha lai lo, kan lungfim lai lo, kan ri lengmang lai. Zan fatete kan ri lai i ca kan thiam lai lo tiah ti resolution a tuah. Resolution tuahmi cu si thinghnah le ti thiang kan din lai i hi vialte ei lo kan um lai ti resolution a piah. Kha resolution piahmi kha anmah rawl petu kha a va piah. Bawipa hihi rak kan bawm law ti. Zeitindah a piah ngam? Nawl ngai lomi ah cang lai si. Kha zong mi tampi nih an thei thiam lai lo. An biang ngam Daniel le Mishael le Shadrach cu te an rawl petu pa nawl an ngai tuk i ti nawl ngeitu pa nawl an ngai tuk cang caah khan an ngam tuk cang. Kha ti le ralrin timi thleidan cang. An ngam tuk cang i an piah. An rawl petu pa nih nawl an ngai tuk caah a dawt tuk cang hna i ti a dawt tuk cang an nawl a ngai tuk cang i khaan piak tikah a lau tuk cang. Nan ka nawl nan ngai tuk i kan dawt tuk cang hna nan nawl ka ngai dih na hi te cu ka ngai ngam lai lo ee ti cang kha. Zei ruangah ti an hal tikah siangpahrang nih campuai an tuah tu hna kum thum tikah nan thluak a chia bik lai nan hrut bik lai i vitamin nan neih lo caah ca nan thiam ti lai lo competitive nan competition nan sung lai i siangpahrang keimah ka that lai lo maw a ti tikah Daniel nih zei ti na nawl kan ngai tuk hin hmu ko lo maw ti aw ngai tuk kha rak kan test ni hran ni hran rak kan test law kha siangpahrang rawl ei mi vialte he ni hra test ah rak kan zoh law anmah nakin kan thiam deuh lo le kan nuar deuh si ahcun kha rawl kha kan ei ṭhan lai na nawl kan ngai lai kan thiam deuh si rak kan test law a ti tikah siseh a ti ni hra test hna ni hra ni ah anmah room test kan ti lai cu room test an tuah tikah cun ti an lonh dih cikcek kei cu ka zum bak kei tu zanriah ka ei lo i ka lonh dih cikcek hna zei ruangah zanriah ei mi cun cun ti hna pen che cu Zan ah zu dingmi cu thaizing ka zun te hna an ceh cu zun ceh tiang i a rimi pa zan khat dei khua ruat mi nih tei lawi din si khawh lai. Zan khat dei Bawipa nih bia ka ruah. Thaizing khua dei te za foi tu za tu he nan hal dingmi hi Bawipa nih zan khat dei ka ruah cang. Atu zing ka dir tikah cun khaka ka ruah mi te ka chim ko adang ka kawl ti lo. Sapa cu Bible ca zong kawl lo in a chim e nawl ngeihnak lawnglawng a tlaih e nan ti an lawnglawng ka tlaih lo lawnglawng pakhat ka put lo Bawipa nawl ka ngaih mi si. Oh kha. Cutikah Daniel te cu an fim tuk. Curuangah pei tunai ka timi kha rawl zeizong vialte ei hi hrin ṭhan hnu ah ngah maw ah cutin si lo nawl ngei nun kal ding si ka timi kha si atu ah khat tikah Adam le Evi kha theitlai ra cang. Atu cu Moses lei ah ka vun zuang colh lai mu. Vawleicung rum bikmi cu Adam le Evi cu an si nain a rum bikmi kha biakamnak kha process an tuah ti lo caah nawl an ngai lo caah nawl ngei lonak lei ah an kir. Kha nawl ngei lonak kha te promise si maw ti le promise bak si. Nan ngai lo ahcun a ti cang. Promise bak si. Conditional. Atu zong khamnak na fian ko lai, na hrin ṭhan ko lai, Pathian fa na si ko lai, na nawl na ngai lo ahcun timi na kal ve hau. Biakamnak pe si cu. Jesuh nih ka nawl ngai lomi cu te tan bak a hau, mei khangh bak hau ti cu te. Kha. Atu cu Moses le le phan Moses kha nawl a ngai i Korah kha nawl a ngai lo. Sinain Korah chimmi le Moses chimmi ah khan Korah chimmi a ṭha deuh. A ṭha maw ṭha lo ti biahalnak ah khan zeidah chim Korah nih kha Israel mi hna ngai tuah u, atu ah Egypt ram kan rak luat cang i cucu Canaan ram kan phan deng cang. Hruaitu ṭha bak kan hau. Atu cu Moses pakhat lawng nih a kan hruai lengmang i a kan sim tuk cang. Anih nih le zeidang a chim lo, nawl ngei lo, nawl ngei lo, nawl ngei lo, lawng chim a dang zeihmanh chim lo. Naingan zi zong a paing lo. Zeihmanh thei lo. Miphun kong thei lo. Israel miphun ah um bal lomi pa si. Curuangah nupi ṭhit hmanh ah khan miphun dang a ṭhit. Curuangah tu cu Canaan ram kan lut cang lai i hruaitu tampi kan hau. Moses lawng hruaitu kan timi si kho lo. Keimah zong amah tluk ka hruai khawh tuk. Bia chim ding a thiam tuk ti si. A chimmi ah Moses a teimi cu Israel mi a ṭhitmi kha a tei. Phunglam nawl ngeih ah a tei tuk. Anih cu Israel mi ṭhi lo, miphun dang a ṭhit kha Laimi phunglam ah vanram uk lautu ṭhi lo an ka ti. Falam nu ṭhi an ti lautu mi nih zei an ti miphun dang ṭhimi cu kan huat tuk an ka ti e rak ka hua ko nan ba tiang rak ka hua ko nan ba tikah bia ka chim te lai ka ti. Oh. An ba hlan lio ka hngah ko. Khakha an palh si lo, hmuhnak nih phanh lo. Lengle dawimi hna cu ti chunglei an tha ba tuk, thil an tuah kho lo. Kha. Cutikah Korah cu biachim a thiam tuk i Moses cu miphun dang a ṭhit kei, Israel mi ka ṭhit, cu hmanh ah Levi mi ka ṭhit. Moses a chimmi vialte ka chim khawh dih. A theihmi a theih khawh dih. Kei cu mu nawl ngei lo kan cawk hna lo, a dang tampi kan cawk hna lai. Ti cang. Israel mi cu maw maw na nawl ngei te lo cu na put i zeidah santlai ati cu Korah san lai Korah san kal cang. Zei ruangah buhututa a ngei tuk cang cu te. Buhututa a ṭha lo ti lo, nawl ngeih loin buhututa na hman tikah khan ti. Nawl ngai lomi pawl Bawipa timtuahnak le na phan lai. Kha Bawipa timtuah si maw na timi kha a si le si lo ka thei lo nain biakam cu si cang. A biakam bak si. Biakam. Nawl a ngai lomi hna cu kha nawl a ngai lomi hna cu ti na dum in rungrul a chuak lai kha theitlai chuak ti lai lo. Na ar kha mifir nih an fir lai. Kha nan fanu le kha tlangval lang nih an tlikpi lai. Kha nawl a ngai lomi hna. Nan fapa le kha nan ral an i cang lai. Nawl a ngai lomi hna. Bawipa tintuk a si e bia pe kam cang cu biakam na pe cang cu. Kha Korah cu Bawipa nih a chawnh cang. Ziah nawl ngai lomi cu chawnh nan ti lai cu oh biakam promise kha nawl ngai lomi chawnh nak ding hmun um cu te. Bawipa chawnh mi paoh hi nawl ngai mi si tiah nan ti sual ahcun mu. Korah ka thimmi pa nawl ngaih loin nangmah nawl ngaih na tim caan na ci kan hmi lai ti kha Bawipa chawnh paoh hi nan cun nan uar tuk cu. Bawipa chawnh paoh an uar bi kha ti nung tuk. Abraham le a nupi kha Egypt lei ah an tli, Amalek lei ah an tli. Cutikah an tliknak hmun ah siangpahrang pa nih khan Abraham kha ṭha tein a cohlan i a nupi kha ka farnu ti caah a nupi dingah a ham. Khakha tu lio Bible reltu pawl nih cun zan khat ah a cangmi te an rual a si lo, zan khat nemam si lo. Bible rel ṭhan u law zarh khat zong rau kho i thla khat zong rau kho. A nupi dingah a ham i Abraham cu inn ṭha khan ṭha pek i cule Sarah cu siangpahrang pa nih a lak cang. Kan i ruahnak ahcun zan khat te lawng si lai, a va tlung lai, kha tlunnak te khan te na ruah lai sa nemam lo. Ṭha tein rel lo caah i cutikah Bawipa nih kha cu zan ah ti lo, zan khat cu a ti cang. Kha zan khat te lawng si ahcun zan khat cu ti hau ti lo cu mu, cu zan ah ti hau cu. A cu zan bak ah nazi pathum a rau ah ti hau cu mu. Khakan le Bawipa nih zan khat cu a ti. Siangpahrang pa kha a chawnh cang ee ti kha. Kha ruahharmi kan chim hna lai mu. Siangpahrang hmanh nih nupi ding i Abraham nupi Sarah nupi ding a lakmi kha zan khat ah ipi colh lo. Saupi a raupi. Catlung siangpahrang hi khuaruahhar nak si. Kan nih siangpahrang paoh an sual dah kan ruah cang kha. A ipi colh lo. Cu zan tiang cu a ipi rih lo ti si. Kha. Atu a chawnh zan hi ipi aa tim zan si cu. Cu cu minung tampi kan ruat ban dai lo cu mu. Bawipa nih a chawnh zan hi cu zan bak si lo. Zan khat cu a ti zei zan le sinin ipi a tim zan ah chawnh cang. Ipi a tim hlan lo Bawipa nih a chawnh bak lo. Chawnh bak lo. Abraham zong nih khan a ka nupi a ipi cang lai tiah a ti ngam bak lo. Sarah zong nih khan a ipi rih lo caah zeihmanh chim ve lo. Ipi a tim zan kha Sarah pong hmanh phan rih lo a timh zan kan motive attitude passion mu a motive cu Bawipa nih zeihmanh ti pek rih lo ipi a timh na kha a sau zong lai cu sina attitude ipi dingah a vun i timi zan ah vun i thawt zang kan a thawh hlan ah Bawipa a chawnh colh cang zei a ti Abraham kha Bawipa nih prophet a ti Ni nih mi tampi cu prophet kan kawl tikah Abraham a hmu lomi kan tampi lai. Abraham cu prophet si lo nan ti lai mu. Bawipa nih siangpahrang pa sinah prophet si a ti ka prophet si a ti. Zia a nupi ipi na timh. Siangpahrang pa chim ṭha tuk. Siangpahrang pa nih Bawipa theih kho atu lio minung Bawipa na ka chawnh i siapa hi hi thiang thlarau ma si Satan nan ti kha mu. Cu siangpahrang pa cu Bawipa chawnh mi a theih ko cu le. Zeitin a theih khawh? Zeilawng ah theologian au lo, zeilawng ah pastor au lo, zeilawng ah evangelist au lo, zeilawng ah Abraham lila cu au lo, Abraham atu a chawmi pa hi nangmah prophet na si caah Pathian ma si Satan tiah ti lo. Ni nih zumtu tampi cu Bawipa nih a chawmmi kha Reverend Van Uk nangmah nih ka leh piak law, pastor nangmah ka leh piak law, ti pastor pa nih khuachia si an ti cu. Cu siangpahrang pa cu Abraham prophet simi kha Bawipa a chim cangmi kha rak ka leh piak law ti lo. A chim ning te a cohlan. Zei ti Bawipa kha Bawipa zei sualnak dah kan tuah hnawh bal ti kha siangpahrang pa biafang a dawh tuk zei sualnak dah ka tuah bal. Kannih cu hrin ṭhan pawl lawnglawng hi cungah kan cawi i an lungput a thian a thian lo kan zoh ti lo hrin ṭhan lo vialte kha tang kan thlak ani zeidah na cungah sualnak siangpahrang pa nih zeidah na cungah sualnak ka tuah bal ti Bawipa nih zeiti na tuah bal lo sinain tuzan na tuah cang lai hi ti kha curuangah na tuah bal lo sinain tuzan na tuah cang lai hi curuangah tuzan na tongh cang kai na ti na ram ka hrawh dih lai i na miphun ka hrawh lai i na ngeihmi vialte kan hrawh piak dih lai ti kha cu nu nu voi khat te tong ruang i zan khat te tong ruang i ram vialte hrawk cu siangpahrang pa huam hnga maw e si ko seh rawk ko seh ka thawh ko lai ti maw nemmam a thil tuk i a lau tuk i thain khuadei kha cu Abraham a chawnh tikah a lau tuk cang ti si kha a din tuk caah si loin a theih tuk caah si ram vialte hrawh le miphun vialte hrawh le fa vialte hrawh kha a ṭih tuk cang cu hrawk ding bia chimtu cu Bawipa si a ti a hon ya hrihfiah ni ne zumtu tampi cu hrihfiah tu kha pastor kan kawl evangelist kan kawl i reverend kan kawl reverend Bawipa chawnh bal lomi va kawl tikah cun eh Satan sian ti colh cang ti colh cang kha curuangah tunai process ka timi cu ti kha hramthok tein a dong tiang kal thluahmah kha process si e pehzulh thluahmah kha cu tikah siangpahrang pa cu Bawipa a chawnh kha a chawnhmi zei si na innchung ka hrawh lai na ram ka hrawh lai na miphun ka hrawh lai ti a hrawk maw kha ka hrawh lai ti a hrawh bak ko lai a hrawk maw nemmam a hrawk lo zei ruangah ka nawl na ngeih ahcun ti zei si tongh lo bak hau na tongh lo ahcun ka hrawh lai lo na tongh ahcun ka hrawh lai kha a pahnih kha biakam si cu na tongh ahcun hrawh tongh lo ahcun hrawh lo biakam siangpahrang pa ca tong bak lo Thaizing kha Abraham kha a i a nupi te kha ṭha te a pek hnu ah laksawng tam tuk le ram tam tuk a pek chih. Laksawng a pek chih kha. Pek chih rih. Abraham cu mu tulio kan ti a lih dala kan timi pa cu laksawng tam tuk va ngah. Siangpahrang laksawng tam tuk a pek. Laksawng tam tuk pek hna zei ti dai tein ka chuah tak cang law ti. Kal cang law ti a rak cohlan mi kha a dawt caah cun nungak a duh caah rak si cu siangpahrang pa kha motive mu za attitude kha Bawipa nih a remh piak dih a tuah ngam ti lo cu ruangah atu ta promise kan timi cu Bawipa he an i tong i Bawipa nih bia ruahmi kha promise va si selaw siangpahrang pa cu a hrin ṭhan caah khamnak aa fian caah evangelist a si caah atu lio ah kanmah Laitlang lei i pulpit cungah a thiam tuk caah ti lei pakhat um lo. Bawipa a chawnh a chawnhmi ah promise a pek. Zei promise? Na tong lo ahcun timi le na tong ahcun timi promise a pek. Na tong ahcun a let cang kha na tong ahcun kan hrawh dih lai. Kha tuahsernak a tuah a tuah ahcun a hrawh dih ko lai. Na tuah lo ahcun kan hrawh lai lo kha tuah lo hau cang. Ni ni mi tampi cu zumhnak le tuahsernak kha an khawmh colh, nawlngeihnak kha an hlonh ta. Atu chan hi cu a tuah ahcun a rawk dih lai. Tuah lo lawng ah a luat lai. Zumhnak le tuahsernak ti an kan hal lengmang. Nawlngeihnak kha An hlonh ta lengmang. Cu ruangah pei nawlngeihnak cu ti biakam biakam timi cu i ton hnu ah bia i kam si. Atu cu mi tampi cu Bawipa ka ton e, Bawipa dah ka ton e an ti, zeidah an chimh kan ti tikah a chimmi khan chim tikah cu a chimmi an chimmi kha anih cu kha a tonmi khan vawlei mi vialte uk dih an i tim colh cang. Vawlei mi uk ding in man a ton. Nangmah na nun ram ding na tong lo maw? Biahalnak tampi ra cang. Hi cu ruangah purpose kan i ton hnu ah bia kan i ruah kan i ruah tikah promise a kan pek, biakam a kan pek, Bible ca a kan pek kha kha purpose a ngei cang. Na na tuah ahcun tuah lo cun timi si lo, nawl na ngai ahcun ngai lo ahcun ti si. Nawl ngaih hi tuah lo ding tampi um. Tuah dingmi nakin. Khati khan ra i atu cu ani hin kan chimi pawl event kan ti caah mu theitlai kan ti caah mi tampi cu theitlai lawnglawng zawn hnawh e ka ti duh na. E cu bia an ka halmi kha theitlai lawnglawng nan nan ka hal caah a hnulei kiar hnawh hau e ka tikah zeitluk na kan kiar hnawh lai an ti tikah kei nih kan kiar hnawh dingmi tam tuk kha ka chim ti lo i nawl ngeih ka timi cu si a hram a hram ka lawm tuk a lawm tuk. A ṭha tuk. Atu ka pa atu na van na van kan chimmi chungah khan atu i promise timi le process timi ka ti fiang te na van kan hrilhfiah ke lawm i atu tahchunhnak na van lakmi chung te ah khan te a bia he van pe caah khan tlawmpal te van kan hrilhfiah ti ka duhmi cu atu zong minung tampi kan buaimi cu li kan chim tikah a van hung chim ve ko ti lei kap khan te kan van lak lengmang i Bible ca kan lak lengmang ko nain a chia caan cun atu bantuk i a process kan pemh lo ruang si ko lai cu kan hngalh lo ruang si lai cu kan van charmi kha kanmah sual thuhnak ah hin kanmah sual thuhnak hin kan char sual rua tiah ka ruah tawnmi thil pakhat um i atu bantuk Abraham nih lih a chim hei ti ko si mu lih a chim ti tikah a nupi a si ko mi ro ka fala timi zong cu lih kan ti ko hnga mu mah khan te tuan deuh kan chimmi ah khan nawl a ngaimi cu ṭihnak an ngei lo ti usih law kan pal hnga ka mawk thei lo mu nawl ṭihnak nawl ngei na tei ti va si ko seh Abraham nawl ngai bak mi si te ko si ti le a event ruang a process nawl ngaimi a si kan ti khawh ko ti ka ruah le cun Egypt an kal zong kha a taktak ti ahcun Pathian aw si. Bawipa na kal u a ti ruangah an kalmi si. Ko ra ding ka ruah si an ti. Bawipa nawl ngaih tein an kal ko Egypt ram phak tikah zei ruang ah dah siangpahrang pa nih a ka thah sual lai ka nupi ruah a timi kha ṭihnak kan ti kho hnga maw mu cu ruang a lih a chim. A sia te cu bantuk cu te atu kan van chimmi vialte hi khan zeidah pehtlaihnak a neih ning si. Zei ruangah dah nawl a ngaimi pa nih ṭihnak a ngei timi zawn te kha cucu zumtu kan nunnak chungah khan a vai tong sual lengmang mi malai ca khan te ka bantuk zawn te khan zeidah kan thleidan thiam ko ne ti hnga ti ka zang Tha tuk tha tuk atu ah nizan ti ni ah khan bia kan rak halmi te ah khan mirang holh in copy copy an ti copy timi kha kan i lai holh in cun copy kan ti ve cang I copy kan ti tikah khan I cawn. I cawn. I cawn i cawn timi khan nun cawn le mu nun cawn le i cawn tiah ka ti mu. Nawl cawn kan ti kei nih cun ka lehmi cu mu. Nawl cawn. Nun cawn le nawl cawn tiah ka leh kan pale nih cun an ka an ka lak piak rih lo. Mu atu ah nawl cawn hau lo nun cawn hau lo tiah an an kan ti e poi lo poi lo nanmah nih hau lo nan ti ka poi lo ka ti ko. Hi ka chim duhmi cu anmah an cohlan dingmi kha ka chim duhmi si lo keimah ka nun kha ka chim duhmi si. Hi cu tiah tuna Abraham lih a chim ve ko. Ka chim ve lai na timi kha nun man na cawn nawl man na cawn timi kha mu. Copy ma si sil na purpose ma si timi kha mu. Kha kha the process kan timi si. Cu tikah Abraham nih lih a chim na timi kha mi maw hlen pawcawm nang ma kawl. Cule a ton cangmi ah a ngamh lo caah dah mu a chim timi atu le Malaysia i UN lutmi vialte li nan chimmi khi teh Abraham nawl man an cawn mu so Bible ca chung man an lu hnawh nan i tinhmi a hau tinhmi um lo in copy sawh ah khan cun aho man kan chim kho te lo a chim kho mi um lawng ah khan mu an fian ma fian lo thei hlah mu mi tampi cu copy in ah Malaysia siapa biahalnak kan tuah i midang cu kan hal i hihi nan hal lai lo hihi nan hal lai lo kan ti nang te hal lo ding mi na ngei maw tiah an ka hal ke nih a ruah ka thei bak lo rak ka hal ko law ka leh kho lo mi cu kan leh kho hna lo ka ti lai i ka leh kho mi cu kan leh tawn hna lai ta ka ti tikah UN a lut mi vialte cu hell an tla lai an kan ti e ti aw si tak anmah nih mu an paradigm si e anmah an pemhnak zawn te si lai e. Nang te hell na tla nan kan ti ma oh kei cu Jesuh hmunhma ka la kho lo. Hmunhma ka la kho lo. Jesuh nih hell nan tla lai an ti hna si cun kei cu e ka ti ko lai. Tla hlah an ti cun e ka ti ko lai. Amah nawl si e. Curuangah UN ah zeiruang dah ka tla lai nan ti tiah kan hlen caah si na hmet te na nu na rak hlenmi khi te. Na pa na rak hlenmi khi te. Sianginn ah na rak hlenmi vialte cabuai na onmi vialte khi te. Atu ah UN an hlengmi hna khi tanghra tiang mi hlengmi an si ko cu cabuai ah mu. Tanghra a fiar a fiar a fiar a fiar i kung thu paruk a ngahmi zong sibawi ngah ko cu. Curuangah kan hmet lio kan rak hlenmi vialte process vialte kha vun thuh ta riangmang i UN hlenmi pakhat bak van ram le hell kan chimmi kha process a si lai maw? Ka ti tikah cun cutiang cu kan ruat kho lo i UN te kha kan chim ko lo an ti cang. I ke nih UN te kha si ahcun mu vai ngai chi u kha ka ṭha bik a nawl va ngai cang u. A hnu le kian nan huam lo cu UN lawnglawng va kir hlah u. Mu a hram thok teng va kir u law nan kir huam lo le UN lawnglawng va kir hlah u. Tu cu hau UN lawnglawng nan kir duh sin kir ti hlah u ka ti. I ngai chi u la nawl ngai cang u. Zeiruang te kir tung i a dong tiang va kir lo i a hram tiang va kir tlawmpal tam hang kal duh a UN te lawng va kir kha cu a si kho lo. Nungak nan hlenmi vialte kha te mu khakha kir ahcun ṭhat in kir hau cu te. Cu ruangah chim duhmi cu Abraham nih a hlenmi pakhat te lak riangmang i mu kan hlen hnga dingmi ah hlei donh loin kan hlen ciami kha check hau cu. Process timi cu cu tuah ciami vialte ka philh riangmang i Abraham Bible ca lak i va ton duhmi te ah mu hleivai don kha naa tinhmi kha hau na process kha mu naa tinhmi na naa tinhmi kha na lungput na attitude cule na motive kha na motive ah hlen duhnak lungthin na an ngeihtertu kha ho si timi hau. Atu cu Abraham cu hlen duhnak lungthin ngeihtertu kha Satan nih kan he tiah cawnpiakmi si lo. A va kalnak vung a ton tikah cun kha cu hmanh ah cun ka chimmi cheukhat an theithiam rih lo. Abraham lawng kal lo, Sarah he an kal. Kei tu kan nupi kho kan tlong. Kan nupi le kei hi kan ral ṭhat ning aa khat nem lo. Aa khat nem lo. Amah ral ṭhat dang dang tampi um i kei ka ral ṭhat dang dang tampi um. Kei ka ral ṭhat dang dang tampi um i amah ral ṭhat dang dang tampi um. Kei cu mi tawn ah khin ka ral chia tuk. Zeicahtiah khuate mi ka si caah. Kan nu cu mi tawn bak ah cun vawleicung siangpahrang zong pakhat hmanh ṭihmi um lo. Ṭihmi a ngei bak lo. Khuachia belte cu ṭih kho men mu minung le ka chim duhmi mu minung le bawi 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 amah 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 perspective ka chim sia mu amah khuachia le ka ti lo bawi hi a ṭih lo bawi a ṭih lo kei kha bawi ka ṭih bawi ka ṭih kha cu ahcun bawi ka ṭih cu na kan nu nih a ka bawmh hau cu ka bawmh hau asinain Bawi bawi ve te tawn lei si lo mu biatak dirpi le cun kei kha minung ka ṭih hoi lo biatak ka dirpi hnu ahcun li a chimmi bawi zong ka ṭih ti lo zan tawn cu ka ngam lo nain pulpit in ka chim ngam pulpit cung cun kha ka chim ngam biatak ka dirpi ngam cang Kan nu cu pulpit in chim lo ti lo pakhat hmanh chim ngam lai lo a thup ko lai. Nan duh le ka that u ti ko lai. Pulpit in kha i biatak do chimnak in thi a ngam deuh cang. Kha Abraham le Sarah cu an kal dih cang. Kha Abraham biafang te khan an zoh hau cu. Nangmah i tel hlah law ṭha hnga ti lo cu mu. Ah, nangmah i tel hlah law ṭha hnga, nangmah i tel hlah hi duh tong in bei ka kal kho ko hnga ti ti lo cu mu. Na dawh tuk caah hin ti cu kha. Kei zong kan nu aa dawh ve mu. Si bak. Kan nu aa dawh ruang ah hin a ka huam in tong cu. Kei nih kan nu ka capo na tlangval hlun si ko lai ka ti pa lengmang mu. Amah zong nih khan ah cucu na theih ko cu ta ka ti ko. Ka theih na theih ko cu ta ti ko tlangval tam tuk ka rak ngei cu ta ti ko mu. Amah duhmi si lo a rak duhmi mu. Minung cu a kan duhmi kha kan tlangval ti kho si lo cu mu. A lung chungah ca um ve cang cu. Si bak. Curuangah Abraham zong kha Abraham zong kha naa dawh tuk caah hin ti. A lungchung te ah khan siangpahrang nih an duh lai ti a theih kho cu kha. Mak tuk cu. Cu cu hrokhrawl maw? Hrokhrawl maw? Oh. Siangpahrang nih duh lai ti a theih. Sile siangpahrang nih ralbawi nih duh lai. Thuk tuk cang. Oh, an tonmi paoh ah khan mu, an tonmi lak ah a puar bikmi pa maw? A hrut bikmi pa maw, ralbawi maw, a duh lai ti theih zong cu. Cu vialte kha atu lio i sini bantukin Obama bantuk a phisin kha cu ngam ti lo te. Obama cu sini si a phisin kho cu mu. Tule Obama mi nih duhmi cu biachim a thiam tuk caah. Biachim thiam tuk. Thiam tuk caah. Kei zong nih biachim thiam le cu ka uar bak. Sinain motive hau cu nawl a ngai ma ngai lo timi hau. Bawipa nawl ngeih nak pakhat man chim kho ve lo cu. Chim kho ve lo. Cutikah anih kha naa dawh tuk caah hin nangmah ruangah an ka thah te lai kha. Nangmah ruang. An nupi kha te khan a lut deng cang. Curuangah nangmah ruang thah te lai va na sung lai ti lai ma thei hlah mu va na ngei ti lai lo kha na vapa ka thi cang lai. Curuangah kan pa le pa unau pakhat si kan nu nih dang ko i ka mu. Curuangah ṭafar kan si ko i curuangah ṭafar kan si na ti lai. Ati Sarah nih nawl ngai bak ko cu. I kha kha zawn te kha kha bantuk hmun ma aa dawh tukmi duh a nung tukmi hmun i li nan va timi kha cu a mak tuk ta. Aa dawh tukmi hmun ah dawtnak biachimnak hmun i biachimmi kha li nan ti tikah cun a mak tuk ta. Kei zong hi kan nu ka dawt tuk caah ka lihmi tampi um i mu. A mak tuk ta dawt tuk lo lihmi mu. Kan nu kha ka zoh ka zoh ka dawt tuk e a tha ba tuk cang zei ti cucu na dawt tuk e a dawt cu hman ko ai sinain a ngaihchiat cu a dawh bak lo cu mu. Na ngaihchiat lo na mui chia ti ding sinain mu kan nu a tuzing cu na mui chia tuk ti ding mi kha ka hlen tuzing na dawh tuk e kha ka dawt tuk ca si mu cun a vun ti a dawh ṭhan ko cu kha ka remh piak khawh cu kha ka remh piak khawh cu cu bantuk a ṭha tukmi kha lih nan ti nan nih tangka karh cawinak te hna le mithi sa einak te hna nuhmei thahnak te hna lih ka hman lai na timi nan kan halmi cu a mak tuk cang cu te a let tu ca zong a lu a fak lu a fak amen thawngṭha chim ka lo cang ti pulpit dir ka lo cang a ṭha tuk ṭha tuk Ah, kha cu a ngaitu nih Thiang Thlarau nan sawm si ahcun Pathian Thlarau khen ko hna ti zumhnak ka nei. Lungmi si si. Zeicahtiah Laimi nih kan chim ṭheumi ka biafang ah Laimi ka chim lengmang ko mu ya ti cun ka avei ah Lai kan chim ca tu ah khan Laimi ka chim bia kha si ko. Lirang le linak kan ti ṭheumi kha a si ti. Ka pa hi lirang cu a ṭha tuk cu teh ti phun hi a lo ko hi. Si si si. Le chim duhmi cu a voi ka pa nih van chim duhmi te kei van tlaih khawhmi cu lungput kha si rua ka ti. Lungput mu zei bantuk tinhmi ngei in dah? Nawl ngei lungput mu. Oh, nawl ngei lungput si. Nawl ngei lungput te la dang vialte kha chika te chia ta ri lo. Nawl ngei nawl ngei kan ti suan hna i nawl ngei in lih chim peng kha ṭih nung hoi la ti. Mah kha bantuk kha a si lengmang. Thleidan thiam kha. Si si. Na ka pi tuk. Lai hla kan sak lengmang mi te mu. Oh. Kan kan pa nih an pemh lo mi te mu. Si. Na sualnak kha chia ta law kan ti voi thong khat kan sak kei cu voi thong khat a luan lai. Si luan lai. Kha kha nawl ngei lo nak kha chia ta law ti ding siseh cu a fiang tuk hnga. Sualnak kha timi kha ahohmanh nih sualnak an thei ti lo. Cucu lih te hna cu an thei ti lo. Nawl ngei lo nak kha chia ta law Bawi Jesuh sinah kal tuah. Nawl ngei lo nak kha chia ta law Bawi Jesuh sinah ra tuah ti seh cu a fiang tuk hnga. Kan pale nih cu kan chim ti lo. Chim ti lo. Si, a ṭha tuk ah tutan ah hin keimah pumpak in siseh, hi a ngaimi cio zong nih nan nun a rianṭuan ṭheo lai ti zumhnak ka neimi cu nihin a Laimi tampi nih thil kan buaipi ngaimi thil pakhat cu sualnak kong a si ko. I khat lei kan chim si ahcun thil pakhat kha a sual ma sual lo ti le in kan tah peng tikah khat lei ka chim si kan tahfung kho mu. Tahfung timi te kha tlawmpal te van lut ta ning law. Khrihfabu zong ah khin Khrihfabu kan ṭhang ma ṭhang lo, kan dam ma dam lo ti bia kan chim tikah khin kan tahfung kha a biapi ngai. Tahchunhnak ah minung cheukhat nih cheuhra cheukhat an tah. I cheuhra cheukhat a tam paoh le kan ṭhang ti kha si. Minung cheukhat nih thlarau an tah. Thlarau an tah caah khatlei kan chim si ahcun zeitluk in dah a ṭhanghnak a um, zeitluk in dah hrin ṭhannak a um cang. Minung pe dah kan hrin ṭhan ti le an tah minung. Tahfung ai khat cio lo. Si si si. Cucaah Khrihfabu ṭhan le ṭhan lo van chim tikah event in pakhat nih a ṭhang lo van ti, pakhat nih ṭhang ko van ti tikah khan a hmaan veve. A rak hmaan ve nak cu anmah hmuh ning ka rak si. An pe rai dang. Si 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 si. Atu ka van chim duhmi cun hin ka pa nih chim lengmang mi nawl ngeihnak hi tahfung a rak si ai. Bawipa hi pehtlaihnak ah hin. Si bak si bak. Le caan tampi ahcun kan nih cu sualnak kan kan tah lengmang. Le cucaah tahchunhnak ah zu kong zong ah khan va si ko seh mu. Zu kong hi tahchun Laimi nih kan buai tuk caah mu. Zu hi a sual ma sual lo ti tah cu a har ngaingai. Har ngaingai ma kha. A sual ti khawhnak zong ve ko. A sual lo ti khawhnak zong ve ṭhiamṭhiam. Si bak si bak. Cucaah phichuak ko lo. E el lengmang nak zim chuahpi kho lo. Cucaah nawl ngai le ngai lo kan ta cu fiang ngaingai. A fiang ngaingai. Khat le kan chim sun nawl a ngaimi zeidah an tuah, nawl ngaimi zeidah an tuah timi te kha. Cucun hi Evi le Adam zong kha a thingthei kan ta ah khan cun a har tuk. Nain a nawl ngeihnak in kan ta cun fiang ngaingai. Sibak sibak. Le ka hei langhter duhmi cu Bible ca a muru taktak a si ko ti hi keimah zong nih fiang chin lengmang in te ka van i hngalhmi ka si. Cucaah nawlngeihnak kha van hman lengmang tikah khan Bible ca zong kan zoh lengmang mi cu promise paohpaoh cu ka nawl na ngeih cun ti lengmang si ko caah khan kan fiang ko i te ka nawl na ngeih lo ti lengmang si ko caah khan hi nawlngeihnak timi biafang hi kan hman thiam ahcun kan nunnak tahfung kan hman thiam a si ahcun Khrihfa nun kar kan hlannak hin fianril tein kar kan hlang kho la ti hi zumhnak ka ngei. Tlawmpal caan na ka pe kho rih lai maw? Siseh. Zeicahtiah Kawlram i bia an halmi le atu kanmah kan halmi kha aa kaih tuk tikah khan Si si si. khate kha Kawlram ah hin Khrihfa hi thluachuah kan co lo tuk. Kawlram Khrihfa thluachuah kan co lo tuk. Si bak. I Kawlram Khrihfa kha atu lio kan pale nih khan a kum an kan chim tikah kan pale cheukhat nih khan kum 4 si cang an ti. Hi Kawlram Khrihfa kum 4 kum 4 si cang timi phu khat. Cun kan pale kum 2 si cang timi phu khat. Cu hnu ah atu ah kum 90 mu kum 90 ti ko seh le kum 60 si cang timi phu khat an um. I kum 4 si cang timi pawl kha Jesuit pawl cu an si. Jesuit kan pale nih kum 4 si cang an ti. Kum 2 kha Baptist kan pale pawl nih kum 2 an kan ti. Pentecostal pawl nih tu hi kum 50 a si. I atu ah Jesuit pawl hmai ah cun Baptist cu thluachuah an co deuh ko. Kha zei na na minung lei in mu population lei in. Atu Baptist pawl nakin Pentecostal thluachuah an co deuh ko. Khoi ka lei na population lei in mu. I sinain nawl ngei lei ngan a pathum na thluachuah an co lo. Kan co lo. Pentecostal zong thluachuah an co lemmam lo. Pentecostal pastor an no an no pastor no te thimi an tam cazin la lo Pentecostal an tam bik. Kum 30 le kum 50 kal lakah an thimi an tam bik. Ka ko hoi le hrim tam tuk an thi. Kha. Curuangah Pentecostal zong thluachuah co ding minung cu tam ko lai nain nawl nih thluachuah an co lemmam lo. Baptist zong an co lo. Cuna cu Jesuh zong an co lo. Cu Jesuh an co ca kha Baptist tel Anglican zong an co lo. Kha. Korea thluachuah an co. Korea thluachuah an co. Kha. Korea thluachuah an co tikah tunai Abraham nih li a chim timi ah mu khuapi nawlngeih khuapi le khuapi lo kha an van chim caah mu cute cu tamain asinain mu laksawng van chim lai mu. Hi tikah Kawlram le Korea thluachuah kan comi ah hin Korean thluachuah le Kawlram thluachuah kha ka vun chim ta duh pakhat. Cu hnu ah siangpahrang thluachuah comi ah mu siangpahrang kong ah mu hlanlio siangpahrang tampi Bible chungah kan rak hmu ko nain kan chim lengmang nain zei kan rel ti lo. Zei kan rel ti lo caah empire siangpahrang kong ka vun chim ta duh. Vawleicung empire siangpahrang ah hin Alexander the Great timi pa um. Cucu Greek siangpahrang si mu. Hi Bawi Jesuh chuah hlan ah BC kum 300 le kum 21 ah Jesuh chuah hlan kum 300 le kum 20 ah mu. Hi Alexander the Great cu Greek siangpahrang si tu ah Greek rampi nih vawleicung a cul dih. Asinain tu cu kan cu Mirang ca nih a cul cang i mu Greek kha a thi. Hi atu Bible cathar hi Greek in an tial. Greek in tial. Ca zeirang khan a chim lu ka ti lu nang cu zeirang Bible cathar hi Greek in an tial ti an ka hal lengmang. Zia Jesuh nih Greek in Greek holh a hman ti cu si. I kha kan chim tikah an theithiam lo. Theithiam lo. Vawlei cungah siangpahrang tampi Bawipa nih Daniel chungah chimmi cu Daniel cu Greek siangpahrang hlan ah Daniel cu BC 580 in 550 prophecy. Daniel Bawipa nih chimmi cu siangpahrang vialte hi Bawipa nih keimah nih ka pekmi an si a ti. Kha. Ka pekmi an si, ka nawl ngai ding ah ka pekmi hna an si a ti. Kha. A sia sia pa atu la sia tamra hi Bawipa na pe maw? Mu taluk tamra Bawipa na pe maw? Na ti a pek. Ka ti tikah cun zia sia Bawipa nawl ngai tung lo. Kha ka nawl na ngaih ahcun timi le ngai lo ahcun timi kha si ko. Pek ah khan a dih lo. Promise kha um. Na ngai ahcun ti le ngai lo ahcun i a ngai lomi kha an ngai lo i a ngaimi an ngai. Kha kha ni cu kan nawl ngai le kan kal duh ti lo. A pek cang ahcun ti bak si. Aw kha. Cu ruangah Daniel nih a chim chung cang. Greek siangpahrang ral timi a chim chung cang. A chim tikah Alexander the Great a ra ngai. A ra ngai i BC 321 ah Alexander the Great a ra i a kum kum 21 bak ah hin vawleicung pi ti ko si mi hrut chim in chim a empire nganpi ngeih. Empire nganpi empire nganpi a ngeihmi kha ti Alexander Great empire a nganpi cangmi kha za loin karhter a duh cang. Tum lei kha tim bak lo. Karh le lawng a duh cang. Cu karh le lawng duh tikah a tei rih lomi miphun a tei rih lomi ram khan tampi. Kha ram pawl nih khan an rak ton ti si. An rak ton i a secret in a si hnga timi theih an duh. A bia bia Philistine pawl nih Samson mu a. an ton i a zeidah secret te an hal ngam lo i nungak an hal ter. Kha bantuk khan ramdang i a ton rih lomi a kan tei lai ti a phangmi pawl nih khan minung an rak thlah i a secret khan hal ter. Cutikah Alexander the Great cu kum 20 le kum khat te lawng si. Bawipa hi tluk in vawlei rampi na teimi na ram na kauh khomi hi hmailei na kauh thluahmah lai te kan in zum ko cu zei ruangah hi tluk in na tei khawh timi khan hal. Alexander the Great nih a phi an ti a phitmi cu a kaan a phi lo. Process kha an hal caah event in a phi. Ka process hi tluk in a ṭha timi kha event a piah piak hna. Ti tuah inn cungah kaipi hna ti si. Inn cungah kaipi hna inn cung bik ah khan Alexander Great inn cung bik ah hin bawlung kun bantuk um ti si. Atu kan mah Lai lei cu bawlung kun um lo ca mu Laimi nih kan ngeih ca ka chim mi si ko mu. Bawlung kun ma cungah cung kaipi hna ṭhutdan a chiah hna ti si. I Alexander the Great ka ṭhutdan kan a ṭhu i mikhual pawl bia haltu pawl kha pong ah pong ah an ṭhu ta tu lo cun siangpahrang pong nan ṭhu kho ma thei mu a hlat dang ma ṭhutdan ṭhutdan lai kha ṭhu nan ka halmi kan leh hna lai ti an ti. I a ralkap hna kha a auh hna ti si. Hi bantuk ṭhutdan hin si lo, khika lei ṭhutdan ah khin ralkap hna kha pahra tan a si ter hna i ka lei kal ding si i kanmah Kawl holh in cun chi teh timi khi Lai holh in cun i thok ti sai cu chi teh i thok a ti be nya be be nya be left and right left and right tin an kal ti si an kal i an kal an kal i ka hen phan cang. Cutiah bia pakhat man chim ti lo. Chim ti lo. A zohtu pawl cu an thinphang tuk cang. An zuang cang lai. An zuang cang lai. An thinphang tuk cang i siangpahrang zei hmanh chim ti lo. A chim ti lo caah an zuang dih ti si. An va tla dih an thi dih. An thi dih. Kha pawl kha an khuaruahhar tuk i a philh ruat dan i siangpahrang pa chim cang law an ti lo ma chim lo a ṭhu ko. Siangpahrang pa an tla cang lai khi a ṭhu ko. An zuang dih. An zuang dih. Cu tikah a dih cang. Nan ka halmi phi nan ngah maw ti? Kan ngah lo ti si. Khakha an thimi in hmu lo maw ti? Khat tluk in na zia chiat ahcun vawlei cung pakhat man na tei lo ti si. Ya amah le chimmi cu kan nawl an ngaih tuk ca pe vawlei cun tei cu. Ka rak ka vialte ka nawl an ngaih tuk ca cun pei vawlei vialte cun tei cu ti ti si. Siangpahrang pa a lehmi le mipi an lehmi kha a khat ti lo. Mipi nih cun zaangfahnak le an lak. Siangpahrang pa nih nawl ngeihnak le an lak. Hmuh ning a khat ti lo. Mi na zaangfah lo tukmi cu siangpahrang zia zia cun zia nan bia nan ka hal. Nan ka halmi a phi cu ka nawl an ngeih tuk ca pei vawlei vialte an lak cu a ti ti si. Kha cuka zawn te ah mu kha kha khuapi ka duhnak si lo mu nawl ngeih a chimmi amah amah dirhmun mipi nih cun an zaangfah tuk ani cu nawl ngeihnak kha cawnpiak hau cang ka in chim nih a fian lo caah cawnpiak hau cang cu tikah Korea kan va kal tikah Korea cu member tingli tingruk tingriat tingkhat le thong 20 member thong 30 an rak si dih cang kan i Laimi cu 300 phan ah i ṭhen colh 150 ah kan i ṭhen ṭhan i 70 70 le ṭhen ṭhan kan 35 atu cu Laitlang khua cu inn thum khua te hna kan um cang kanmah Lautu le zong inn thum khua kan phan bal mu an i ṭhen lang inn thum khua an phan zei ruang ah dah ti cun an fim caan in ka ka cohlan tuk e nawl ngei lo caah timi kha chim duhmi si mu nawl a ngaimi nih inn thum tiang ṭhen cu huam lai lo hi cu tikah kan i ṭhen Korea cu an i komh chin lengmang an i komh chin lengmang kei kha Laimi ka si ca Laimi cu nawl ngei hom an rak kan cawnpiak lo i an rak a a a na li lai sia pan te aw ka cun chim ta nunnak in an kan cawnpiak lo ka ti nak atu nan nih nan ka halmi kha ka kan ka chim mi nan ruah lengmang lai mu nunnak an rak kan chim lo Korea cu nunnak in an i cawnpiak process ṭha tuk an tuah. Cu tikah Korea khan thluachuah an co tukmi kha na hmuh tikah kan khuaruahhar ko. Member ting li na kan van phan, Polngri chu kan va phan, cu hnu ah ting hnih hna kan va phan, cu hnu ah thong 30 na kan va phan. I zingkhat cu thong 30 na kan va phan cang. Zingka pali panga paruk thlacamnak ah. Kei cu ka khuaruahhar tuk cang i zeidah an secrecy hnga timi lawng te ka ruat. An secret kha nawl ngei timi kha ka thei ti lo caah mu a dang cazin mu an thiam tuk tangka pek mu an thiam tuk so le zeidah ngeih hnga timi secret ka duh tuk cang. Cu tikah bia an kan chim tikah pastor pa cu Philippine pastor pa cu kan pong ah ṭhumi pa cu Philippine member thong 40 ngeimi si. Cu pa cu a ka zoh lengmang i keimah kha ka zoh lengmang ka khuaruahhar mi kha a khuaruahhar tuk ve. Khuaruahhar tuk ve. Korea pa nih khan biahal nan duhmi man rak kan hal u law a ti cang. A ti tikah cun kei cu ka hal thiam lai lo cu ka ningzak cu mu. Philippine pastor pa nih a ka beng i ka zoh i na hal duhmi ka thei kan hal piak lai maw ti. Ka theih ti cu mu. Aw rak ka hal piak ka ti. Tian ti rak zoh i hi Kawl pa nih hin ka hal piak law ti ti bak si ko. La ani kha a kan hruaitu pi si mu amah hal ah cun a let bal lai lo cu mu. Hi Kawl pa nih hin rak ka hal piak law ti kan hal lai mu tiah zei ruang le hi tlung thluachuah nan co timi hal a duh. Korea pa cu a vaivuan bak kong. Vaivuan bak kong. Ti. Nan biahalmi hi a ti. Korea mi nih an kan hal ahcun kan let lai lo. Kan let lai lo. Zeiruangah na hmu ko lo maw kan ti lai. Nan i kha nan ti lo caah nan hmu ti lo. Hmu kha. Nan biahalmi Korea nan kan hal cu kan let lai lo a ti. Korea mi kan i let lai lo a ti. Zeiruangah na hmu ko lo maw kan ti lai a ti. Nan nih cu Kawlmi nan si caah nikhat te lawng ummi nan si caah nan hmu lai lo. Curuangah kan chim ko hna lai tiah ti zeitluk in nawl an ngeih timi kha a chim. Hi kei cu a lau in ka lau ko. Hi kei kha kawpi lei cu ka pemh cang. Zeidah event sa mu. Anmah bantuk ka ngai ve lai ka kawpi cang. Kawpi cu ka pemh cang. Kha ka kawpi Kawlram ah ka ra i ka ngaih tikah a rak foi lo. Kawpi cu rak har tuk. Zeiruang Bawipa fial lomi tiang ka ngai cang. Anmah ka kawpi cang i mu fom ka lak i Bawipa fial lomi zong ka fom dih cang. Ah Bawipa fial lomi nawl ngaih tuk a harmi a um lo. Ka lung a dong tuk. Ka lung dong tuk kha. Kawlram cu ka van chim lai mu. Keimah ka tonmi bak mu. University kai lio han reng i pastor ka uar bikmi vialte Laimi nih tel lo. Laimi nih tel lo. Ka renmi lawng te an si. Dr. Chin Maung, Victor San Long, Uba Hmin, John Tetci, ka uarmi pastor hi 18 hong um. Hlerom. Cun Laimi pakhat man tel lo. Zia Laimi na tel lo nan ka ti lai. Chim an thiam tuk. Nawlngeihnak chim an thiam tuk. Kha. Na mun ka tlaih kha ma thei hlah. Chim an thiam tuk nain nawl an ngai lo. Nawl an ngai lo. Kha ka rak thei lo. Nawl an ngai lomi ka rak thei lo. An process ka rak thei lo. An thiam tukmi lawng ka theih caah nawl nawlngeihnak bia an chim thiam tuk caah khan ka uar tuk hna. Curuangah anmah hi vancung ah pakhat dang phanh lai ka ruahmi cu si. Asinain nawl a ngeih lomi ka vun tlaih khawh cang tu cu. Thiang Thlarau nak ka chim hnu tlaih khawh. Cuti si Kawl an huat tuk. Kawl an huat tuk. Cu Kawl an huat tuk ruang te ahcun Karen pastor an cimit tu hi an cimit. Kha mu na ci ka hmi lai timi va rel hmu ko lai mu na ci ka hmi lai na ci ka hmi lai ti cutluk phung chim thiam mi le cutluk nawl ngeinak a chim thiam mi pa nih khan Kawl a huat tuk zei an ti pulpit cung bak ah hin Kawl van cung an kai ahcun kan kir lai an ti ka ren pawl cu pastor bang nan chim cu kha Kawlmi van cung kai kan kir lai ti si Kawlmi van cung kai hlah seh ti bak si Catluk phung chim thiam i nawlngeihnak kan chim ahhin cun khuaruahhar in an chim thiam. Sinain nawl an ngai lo. Kawl an huat taktak. Cun pahnihnak lai an huat. Laimi an kan huat. Kei an ka huatmi ka theih tuk cu. An kan zomtaihmi ka theih tuk cu. Kha an huat kha. Nawl an ngai ti lo. Kha. Cu ahcun Cu nawl ngaih lo lawng si lo Thiang Thlarau kha zei an rel lo. Bible ca cun chim thiam tuk nain Thiang Thlarau zei an rel lo. Cu tikah cu lio ah cun te kan rak kai le cu kan i cu nawl ngei kan rak pem lo caah thluachuah comi kan dawi tikah khan a rian nganmi le tangka tampi ngeimi cu kan dawi cang i Anglican cu Baptist an si lo. Kei kha Anglican zong ka dawi chih dih cang. Anglican kan pale pawl khi an umnak kip ah ka phan ve cang. Ka phan ve tikah cu lio England hi an ngan bikmi pa mu an an ngan bikmi pa hi ka theih tha tuk in ka theih bia zong kan i ruah lengmang. Cucu cu pa cu zu a din tuk kuak a zuk tuk. Asian bia chim an nawl ngeih nak lawng te kan chim. Khakha tu cu ka vun pem cang. English England pawl nih nawl ngeihnak kha a copy. England kha nawl an ngai tuk i kha England Anglican teaching kha nawl an ngai tuk. England teaching cu a mak tuk. Varel te mu England Anglican pawl teaching khi nawl an ngai tuk. Kha kha nih a copy. A copy nawl ngeih a chimmi cu ka duh taktak. Kan duh duh tak ka duh tak. Cucu ka duh tuk caah mah kha he te ka zuam hnawh cang. Sinain zu a ding tuk. Kuak a zuk tuk. Curuangah a hnu ah ka vun pemh ṭhan hoi. Kawlnu sai siama ci nu nih khan amah a siama nu nih khan Cu pa cu a zoh i Kawlnu kha Burawtasa khan Khrihfa timi ca chim ngam lo caah khan amah pumpak te kal hnawh i na kuak le na zu hi rak ka hlu law an hrawh lai tiah va ti. Kha Burawta na hlu khan na kuak le na zu rak ka hlu law nan na an hrawh lai tiah va khan i a hlu duh bak lo. Pe duh bak lo. Kuak zong pe duh lo, zu zong curuangah kuak le zu nih a thah bak ko. Hi a thah hnu ah Anglican ah a ngan bikmi ah ka kai ṭhan hoi. Cu a kai ṭhanmi cu ka theih tukmi si hoi. Ka theih tukmi si hoi. Kan i thei tuk. Cucu Philippines an kai lio hin Philippines an ra hoi. Ana kan nu he kei he anmah he cun rai bus sung kan ṭhu ti. Kei le kan nu kha ni som lio kan ul cang. Ni som lio kan ul cang tikah cun nawl ngeih ka pemh cang. Kan hnu bak ah ṭhu cu pa cu keimah theih bak ah hin I don't care what the Holy Spirit says ti bang a chim ko kan hnu lei bak hin Japan pa sinah I don't care what the Holy Spirit says ti bang keimah kha thei seh tin chim ko. Kei nih dai tin ka um nawl ka ngai caah mu siseh zeidah chim ka ngai I don't care what the Holy Spirit says. They will say the Holy Spirit says and whatever I don't care ati. Kawlram nak tlung i amah cu ngan bik sang cu inn ngan tapi tam tuk a sak. Kawlram mi nih inn a sa kho bik mi an ti. Amah cu rian ṭuan kho bik mi an ti. Sinain nawl ngeih an zuam ter lo. Cu tikah tu cu Kawlram mi kan biak kan biakinn le kan mission inn vialte khi thluachuah kan co nan timi khi kanmah nawlngeihnak thluachuah si loin Mirang pawl nawlngeihnak thluachuah bik kha kan hman piak. Mirang pawl nawlngeihnak thluachuah kha tangka kha kan hmanmi si. Kanmah nawlngeihnak thluachuah si lo. Kha. Curuangah atu cu Babala ka zaangfai babala ka vun rel tikah kha kan pale pawl nih an rak kan cawnpiak a rak duh tukmi kha nawlngeih an kan chim ko nain anmah nawl an ngai lo caah ti ka rak thei lo i atu ah kei cu nawlngeih kha ka chim ti lo i nawlngeih kha ka cawn ka timi si. Kha kan nun ka cawn ka timi cu sinain mi tampi nih nun cawn hau lo ve an kan ti. Kha kha elaw ka ti ve ko. Kha kha ka cawng lai lo ka ti lo. Anmah hmuhning kha ka upat piak. Kei cu ka cawn ko eh. Hi ka cawn ko caah tu nawlngeih ka timi hi a chim chim kha si loin ka cawn. Ka cawn hnu ah atu ka chimmi hi cawnpiaknak si lo tette ka khan. Ka cawnmi kha tette ka khan i tette khan ka tinak kha si. Si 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 si. Kan i lawm tak. Atu nai ka pa nih chim lengmang mi ah khan biafang pahnih fiang ril ngai in a van chimmi ah khan a tlaitu nih kan tlaih ahcun kan nunnak lamthluan a bawmtu si tuk lai ti zumhnak ka neimi cu nawl cawn timi le nun cawn timi kha ai dang ngaingai, ai dang ngaingai. I caan tampi minung tampi hi nawl a cawngmi kan si. Nihin a Laimi zong hi nawl kan cawn ngaingai. I ka pa nih a van chimmi ah khan a fiang ngaimi cu ka nawl ka cawng u ti bak lo. Nun a cawnnak tette a khanmi ka si i kan nih nih nun cawn si lo nawl cawn lei kan tlaih sual si ahcun cucu kan caah ṭihnung khomi si ti zong kha van langhter chih ka duh. Cun nun cawn timi nawl cawn timi kha keimah kai fian ning tein van langhter ta ka duh. Cu zong cu ka pa kai fian ning mal mal lo ka mu. Van ka correct piak te law. Zeicahtiah hihi a ngaitu vialte hna nih khan an tlaih khawh nan caah chim ka duhmi si. I keimah nih ka tlaih ning ahcun nawl cawn timi cu minung a leng a leng i mu a leng i mui kha a leng i event kha kan va cawn mi si. Atu i nun cawn timi cu process kalmi si a van chim mi a khan mu. Kha nun cawn timi cu khat kan chim si ahcun Jesuh nun cawn kha si. Khat cu Thiang Thlarau hruainak in kal kha si. Thiang Thlarau hruainak in Jesuh nun kan cawn mi kha nun cawn ti a chim duhmi si ti ah ka tlaih. Nawl cawn timi cu Thiang Thlarau hruainak a kalmi pa pakhat nih a tuah va tuah ve kha. Mu nangmah pumpak i Thiang Thlarau hruainak si loin ti. Mi pa pakhat Thiang Thlarau hruainak a tuahmi va tuah ve na ve hmuhmi ka ti lai cu a leng in a hmuhmi form ah na va kal thluahmah ve mi kha nawl cawn a lo i kha bantuk nawl cawn kha minung tampi nih thluachuah an copi khawh lomi si. An ba khan ka chim si ahcun an chung i Thiang Thlarau hruainak lo cu khan an ba an zong kho fawn lo. Cucaah ka langhter duhmi cu Nena ka pa zong nih a kan fial pengmi cu nawl cawn kha si lo nun cawn kha si ti khan tlaih khawh a hau i nun cawn cu Thiang Thlarau bawmh a herh. Thiang Thlarau na hruainak a herh. Chunglei na si. Chunglei nawl cawn cu lenglei an si. Kha tiang kha nan tlaih khawh ṭheo lai ti umnak ka nei. Amen. Kha cu cu keimah ka tlaih ning si. A hman maw? A ṭha tuk. Oh. Si ṭha tuk. A hman ko lai nain mu kei kha ka pemh kho ve lo mu. Kha kha atu i Lai holh lawng si lawng si lo mu. Na pemh ning te kha a vun lang thluahmah ahcun ka pemh thluahmah ve ko lai. Okay, okay. Si, a chim duhmi ka fiang ko i mu ka zong ka pro kal le hau le si. Le kha caah hei ti duhmi cu caan tampi ah khi ka ka pa khan cawn ko lai nain chunglei ah hruaitu thiang thlarau lei in nun cawn kan pem lo si ah khan cun kan ba te la ni khat khat cu kan bat tikah khan i ngat a foi te ki a foi te. Cucaah keimah pumpak zong hi keimah pumpak cu tahchunhnak ah atu ka pa kalmi vialte hi ka zoh i aw hihi Bawipa nih a hruaimi ti ka hmuh khawh. Cu ruangah kei zong Thiang Thlarau nih a ka hruai si ahcun hi tiang ka phanh khawh lawng si lo hi pi zong ka phan kho rih timi tiang kha kei cu ka kalpi mi si. Le cucu keimah ka kalpi mi hmaan bik ti ka chimnak si lo i nun cawn timi ka hmuh ning le ka kalpi ning te kha ka van langhter duh bia a si. Le cu caan in ah vei ah Laimi tampi cu copy kan thiam tuk i mu mi pakhat a tuahmi kan zoh riangmang le he kan va tuah ve lengmang tikah hihi Bawipa nih a ka hruainak si maw, Bawipa nih a ka tinhpiak ning si maw ti lei zoh ti loin mi pakhat i a rumnak le a thiamnak a fimnak kha kan hei hngar ruang tu ah khan kha khan a cawn lengmang mi ah khan khat lei kan chim si ahcun thluachuah tling taktak khi ti a um tawn lo ti kha keimah ka fianmi chungin than la ve hnga maw tiah ka van chim bia si. Kha si ahcun hnak nawl deuh rak ka ngaithiam lu te. Ka pa tu nan van kan chimmi ah khan a ṭha tuk hran ti promise le vei ah process zong kha fiang deuh pin na van kan hrilh fiah i nawl ngei hram thok te na kal cangmi si ko timi kha na van kan hrilh fiah ṭha chin chin kan i lawm tuk. Lai hi biahalnak chungah khan pakhat van lut ṭhan si ti ka van duhmi um i screen cung van chia lai te mah khan ve biahalnak kha a kan van zoh ṭhan ta lai. E asi cu mah kha biahalnak kan kal hlan hi biahalnak kan hal hmasa lai mu. Hika biahalnak ah hin khaukhihnak timi te mu. Khaukhih timi hi David zong nih ka nu pawchung in te a ka thim cang a ti ko caah cucu Pathian nih hin ka nu pawchung in a ka khaukhih cang ti selaw cu he khat ko ti ka ruah. Si si si. I cawnpiaknak zong um ṭheumi cu atu zong ah Laimi kan buai ngaimi cu mino pawl zong nih an chim ṭheumi ka theimi keimah zong bian ka halmi a si caah khan ti keimah zong zei ti phit awk ka hngal ve lo hlei in kha ca khan mah zawn te hin a kal zia kan thiamnak ding caah Thiang Thlarau nih an fian ning rak kan hrilhfiah ti ka duhmi cu khaukhih timi zawn hi zeitindah Bible ah kan cawnpiak ning si, zeitindah zeitindah kan kan kalpi ning ding a si timi zawn te tahchunhnak ka van la ta lai. An halmi minung hi khaukhih cia kan si ko caah khat kan chim si ahcun Bawipa nawl a ngai ding he ngai lo ding he khaukhih cia kan si tong va si ko seh. Zeicahtiah ka chim cang bantuk Laimi cu hell le vanram khan kan tah cang caah mu a hrin ṭhan ding cu khaukhih cia an si ko mu, a hrin ṭhan lo zong khaukhih an si ko. Cucaah thawngṭha kan chim zong ah hin khaukhih mi nih khan an cohlan ko. Chim duhmi cu a hrin ṭhan ding i khaukhim in an cohlan ko. A hrin ṭhan lo ding khaukhim in an cohlang an cohlang hlei lo ti lei kap khi si cang ai. Zeiruang ah cu khaukhih timi bia kan el tikah khan biaelnak um tikah khan biaelnak ummi cu ziah cuti sin cu thawngṭha chim zi san san tlai Bawipa na kan khaukhih tham ahcun kan va hrin ṭhan te ko lai su teh mu. Bawipa na kan khaukhih tham cun kan hrin ṭhan ti ṭung lo timi he he tla ding a kan khaukhih ahcun zeitluk i zuam len zong he tlak ding. Vancung pennak lu kan khaukhih ahcun zeitluk i zuam ṭhut sawh zong ah vancung pennak kai ding, a dawtnak amah nih duh paoh hngalhter te ding ti bantuk zong khan kan tlaih tik khan te khaukhih timi a tlaih zia kan thiam lo ruang a si sawn maw, a kalpi ning cun khaukhih timi dirhmun ah hin zeidah Bawipa na kan cawnpiak ding si timi te kha zaangfahnak tein na kan hrilh ko hnga. Mirang holh tein ka vun chim chih lai mu. Zate Lai holh in khan kan rak cawn bal lomi, kan rak theih bal lomi biafang a vun si lengmang ca khan Lai holh cawn bal lomi le theih bal lomi kha Lai holh in ka vun tuah chom si ahcun nan nih khan a tuah chom lan ka ti lai, nan i har tuk ve lai. Theih bal lomi biafang cu Mirang holh cu kan theih lengmang mi si caah mu tuah chom mi si ti lo. E Mirang holh tu kha khaukhih timi kha Mirang holh an lakmi cu si. Predestine, predestination timi khan la. Predestination timi biafang a sullam te kha anih cu doctrine in kalpi cang. Doctrine kalpi cang i doctrine kalpi tu hna kha khoika kalpi khoika na va lak tek ti tikah khan predestination la tu pawl kha amah kha ka haltu si. A ka haltu si process kha khoika na va tuah tiah ka hal tikah anih nih khan John Calvin sin ah va lak. John Calvin sin ah va lak. John Calvin cu ho sin dah lak? Kan tiah Paul sin ah va lak. Paul cu khoika dah a lak kan tikah an thei kho ti lo. A chimmi ti si. Rom pariat ah a chim ti si mu. E Paul nih Rom pariat cu Rom pariat cu Paul cu Rom pariat cu cakuat si mu. Cakuat si. Rom pariat kha Paul nih Rom a kuatmi si. Rom cakuat kan ti mu. Paul nih Rom ca a kuatmi kha predestination kha kuat. Hi predestination timi sullam kha Ṭha tein dawi khawh si. Destin timi cu destination ti si. Destination timi cu tinhmi ti si. Oh, destination. I predestined timi cu timhpiak cia ti khi si. Timhpiak cia. Oh, kha ka lai holh in khaukhih cia nan ti ca mu. Oh, khaukhih timi kha timhpiak cia an lau la cu biafang ka vun chim hi nan dawi kho deuh lai. A khat ko nai mu. Khaukhih timi cu tim tim timi tlau cu. Phiu tiah mu event a tla cu. Timhpiak cia timi cu process a lut kho cu. Hi predestination kha timhpiak cia ti si mu kha. Hi predestination timhpiak cia sin kha predestination kha ti atu lio ah kum thar a si poah ah mu resolution an tuah. Khakha Lai holh in cun hmaikum caah mu biakhiahnak kan tuah. Khakha timhnak si lo biakhiahnak si. Timhpiak cia cu predestination si, resolution cu biakhiahnak si. I hmaikum caah kum thar biakhiahnak do resolution kan tuah i hmaikum cu zia ṭhat ka zia ṭha cang lai tiah ka resolution kan tuah. Hmaikum cun ruahnak chia ka ngei ti lo resolution kan tuah kha kan i timmi si lo bia kan khiah. Hi resolution timi cu resolve ti si biakhiah. Tuna Daniel kong ka chimmi kha Daniel cu thinghnah thinghang le ti ka din lai ti bia khiah. Bia khiahmi kha mu simangin tuah hau. Kha cu tikah tunai ah khau khim maw ti a um tuk ka ti tikah sia uma Bawipa nih dang tuah ti si. Cu cu ruangah pemi cu zumtu tampi cu simangin hau lo e timtuah hau lo e Bawipa simangin ngei lo an ti. Khakha anmah an hmuh ning si ko ka el lo. Cun Bible chungah Bawipa simangin tam tukmi kha an chim ti lo. Cu ruangah resolution timi le predestination timi kha vun vun chiat ti lai mu. Resolution timi cu biakhiahnak. Predestination timi cu timtuahnak kha mu. Cu tunai kha biakhiahnak le timtuahnak mu. I timcianak. Cu tikah bia maw nan khiah hmasa nan i tim hmasa timi kha hal hau cang. Hi cheukhat nih ka tim hmasa bia ka khiah a hman. Tim hmasa hnu khiah khiah khomi tampi um ko. Cheukhat nih ka khiah hmasa i ka tim a hman hoi. Zeiruang dah hman? Process ah cun mu biakhiah le tim kha a kal ti lengmang. Voi khat khiah na dih lo. Thaizing khiah than dingmi tam tuk um. Cule process an timmi zong kha mu voi khat timmi na ngah lo. Tim tuah thluahmah hau. I process na process chungah kan zoh biakhiahnak kha voi thongkhat na tuah kho. Timtuahnak zong voi thongkhat na tuah kho. Sa event ah cun voi khat lawnglawng an ruah cang. Kha. Cu tikah kha predestination timi le resolution timi hlan deuh te ah khan agreement mu agreement timi tu i kan ti lengmang mi covenant kan timi mu tunai promise kan timi cu a um lengmang. I atu i khaukhim an timi kha promise kha promise kha petu kan nei. Bawipa nih ka nawl na ngai ahcun thluachuah kan pek lai i ka nawl na ngai lo ahcun chiatserh nan phan lai tiah promise a kan pek. Bia kan pek hnu ah hon na bia khiah lai. Daniel nih khiah zong cu mu. Keimah nih khan a nawl ka ngai lai tiah ka khiah lai. A nawl ka ngai lai lo tiah ka khiah lai. Cucu zeikhat ah resolution nan ti a pahnih tein si ko. A nawl ka ngai lai timi zong biakhiah si ko i ka ngai lai lo timi biakhiah si ko i nawl ngai lo zong kha resolution si nawl ngai lo kum thar ah hmai kum cu zu ka ding lai kha zong resolution si ko nawl ngai lo zong kha hmai kum cu nawl ka hlen lai resolution si ko biakhiah timi cu a ṭha le a chia tim lo tinhmi kha kha promise Bawipa nih ka nawl na ngai ahcun thluachuah kan pek lai ka nawl na thluachuah kan pek lo tiah ti hnu ah kan bia kan khiah ka ngai lai bia kan khiah resolution ka ngai lo bia kan khiah resolution kan kan khiah hnu kan resolution dih hnu ah kan predestination cu cang a ngaimi pa hi khoi dah phan lai a ngai lomi pa hi khoi dah phan lai kan i fian tuk cang kan i fian tuk cang kha predestination kha process ah a fiang tuk ta kan nih cu process in a thei tlai le event len kan dawi tikah zei ruang ah dah rak tuah ti bak cang taza cuai kan i tim cang cu ruangah ka chim theumi cu kan khua te hna le Lautu ram te hna ka hal lengmang caah mu ka kalnak le cu Zophei ram e Lautu ram e Zotung ram e Matupi e Hakha e Thantlang peng e Kalaymyo e Falam e cu Kawlram e ramkip e an ka hal tikah a hmun hna kham cang cu mu cu tikah kei nih ka timi cu cu hika ngaimi kha Laiholh nan holh ca Hakha ti ko si mu Hakha minung pahnih kan um kha minung pahnih kan um Keimah nih khan minung pahnih kha ka nawl nan ngaih ahcun thluachuah nan co lai. Ka nawl nan ngaih lo ahcun thluachuah nan co lai lo tiah promise ka pek. Kha pahnih nih khan bia an khiah. An khiah tikah An khiah hlan ah zei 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 thluachuah dah na kan pek lai mu zei thluachuah zei thluachuah na kan pek lai tiah an ti i ka chim cang. Ka nawl nan ngaih ahcun nan ar a tlai lai, nan theih than a tlai lai, cucaah nan thiam lai, ramdang nan phan lai, America nan phan lai ti pawl kha promise ka pek. Nan ngai lo thong nan tla lai, nan thi lai tiah promise ka pek kha. Pek te ani khan resolution tuah cang. Pakhat pa nih khan ka ngai lai tiah tuah, pakhat pa nih ka ngai lo tiah tuah cang. Pahnih nih khan pa ngai lo tiah tuah tikah pak pa ka ngai lai timi kha a tuah cang. Ngai lo mi pa khan ziah ka ngai lai lo na ti ee tiah ka hal tikah cun a foi lo ti cang. A huam ti lo. Curuangah motive ah khan a rak um lomi cu passion a ngei lo. A huam ti lo. Ka huam lo timi cu motive a si ti lo. Passion kan ti. A lungtho ti lo. Passion. A lungtho ti lo kei nih ka hnek chih. Poi lo e ti cang. Ka hnek chih a poi lo ka ti cang. Cu zia Bawipa nih hnek chih ko lo nan ti lai mu. A poi lo a ti lengmang ko mi kha ca hnek chih kho ti lo. Cun ruang Bawipa nih hi predestination tuahmi hi zia a thlen piak ko lo mu. Zia nu lung a put a ngeimi pa pa hi a thlen piak ko lo ti a huam lo ti mi a ti kho bak lo. A motive ah khan a duh ti lo. Chunglei lungphim maru ah khan a duh ti lo. Khakha a thlen hau. A thleng duh lo. Thleng ko law ka ti thleng duh bak lo. Chunglei cu lengmi nih thleng kho lo ti mah nih thlen khawh si. Aa thleng khawh ko mi kha thleng duh lo i keimah nih ka thlen piak kho ti lo. Cutikah kha a si le keimah nih an ka hal cang lai. Hi pa hi thluachuah co lai maw ti an ka hal lai, a co lai ka ti lai. Hi pa thluachuah co lai maw ti a co lai lo ka ti cang lai. Zei ruang ah nawl a ngai lo caah. Hmailei a va co lo tikah khan ah van ro a chim hman tuk e na thei khon ka ti lai. Kha kha a va thei dan ruah cu nawl ngai lo lampi a zulh caah process tuah caah hi pa thluachuah lai ti te van na ti a thei tuk e a thei khon an ti lai ka thei khon mi si lo nawl ngai lampi a zulh caah kha kha predestination cu si e mu a biakhiahnak kha resolution kha a khiahmi le a zulh cang caah khan a kalnak ding kha timhpiak cia mi a kal cang ee ka ti duhnak lam cia lamkau a timh cang caah lamkau a zulh hau ko ee lambi a zulh caah a timh cang lambi a zulh hau ko ee lambi zulmi pa kha thluachuah co lai lo na ti kho bak lai lo lamkau zulmi kha thluachuah co lai na ti kho te lo khakha predestination si ee predestined timi cu timhpiak cia hi cu tikah Hakha pawl ka chimnak kha Hakha minung pahnih ka ton hna i khating a chim cang hna kha tu cu resolution tuah cang biakhiak u tiah ti hna ani bia an khiah mi kha anmah theih khomi bia an khiah pakhat pa nih America kal lai tiah bia khiah pakhat pa nih Kalaymyo kal lai tiah bia khiah kha phaisa kan herh keimah nih kan pek hna lai ka ti cu mu kha na nawl ka ngai lai timi ah mu ka cu nawl ngai lai lo mi cu silon ka nawl ka ngai ti kha an i thawh cang lai an i thawh tikah pakhat pa nih America kal lai te bia khia pakhat pa nih Kalaymyo kal lai te bia khia keimah nih thluachuah kan pek lai ka ti cang motor man pek a hau cang America kal ding mi pa maw tam deuh ka pek lai Kalaymyo kal ding mi pa ti kha hau cang America kalnak kha ting 20 le ting nga dih lai Kalaymyo kalnak kha ting khat a dih lai America kal dingmi ma ting 20 le ting nga pek lai Kalaymyo kal dingmi te ka hal hna i Kalaymyo kal dingmi ting khat America kal ding cucu keimah nih maw ka khiah peng hna man dan khiah an man an khiat zong biakam pe tu cu keimah ka si cu promise cu keimah nih ka pek na a khiat tu cu man si resolution tuah tu cu ni nih kan khiah ning kan kal mi kha Bawipa nih a kan hnek chih tiah kan ruah lengmang caah a si ee ti na an khiah ning tein an co hau Okay. Resolution tuah ning tein mu cucu America kal lai timi pa kha Kalaymyo tang a phan ka thei thiam lo mu process tha lo ta sai cu sen tingkul ting a cang hau cang a put hau i tingkul ting a lak lai i America a thawh tikah a va phan ti lo lampi ah tingkul ting a ka chuh than lai maw ti bia la kha hau cang chuh a hau lo a hman sual dih cang a nawl ngei nang nih a tei ti lo caah a di ko lai tingkul ting a a di lai a phan lai lo Le bia Malaysia kal ta ding hna kha kal duh ti lai lo. Direct phan duh cang lai. Phial an duh cang lai. Malaysia va kal ta lo ti lai duh lai lo. America ka direct phan ka duh ti ahcun ka phial an a tim cang ca khan a kal kho ti lo. Process kha a tlolh cang. Sinan Kalaymyo kal dingmi pa kha a phan en ka ti lai na khuaruah har maw ka ti lai har lo ka ti ko lai. Ziah na khuaruah har lo cu Kalaymyo kal lai ti cang kha te. A resolution a um cang zia ka khuaruah har lai. Kha America kan mipa America phan nan ti le oh hallelujah na khuaruah har te hal hlah zia cu aa tim cangmi cu resolution a tuah cangmi cu ni nia thluachuah kan co khi mi tampi an khuaruah har kha process kha an dawi piak duh lo ah Khuate pa te hna nih thluachuah co kei khuapi pa thluachuah co lai te hna ti cu mu. A khuate le khuapi nih pe lo chunglei biakhiahnak nih pe timi kha mu. Cu ruangah khakha kha bantuk lei ah tu lio ah Bible ca hi mi tampi cu promise testament timi cu promise si mu biakamnak ti si mu. I atu ah mi tampi nih biakamnak an lakmi cu biakam thar le biakam hlun ti biakamnak kha vailamtah i nunnak pekmi biakamnak ti lawnglawng khan lak i nifatin te biakamnak khan la ti lo. Nawlngeihnak khan la ti lo. Nawl an la ti lo. Hi vailamtah biakamnak pakhat lawng an lak i nifatin te biakamnak khan lak ti lo caah an lak lomi cu an sung ve ko lai cu an lakmi cu an ngah ve ko lai cu process ahcun. Okay. Ṭha taktak i atu kha atu na van chimmi predestination na van ti ah khan cun tampi sullam dang ngai a van ngei thinlung ah khan te van hmuh kan kan van hmuh fian deuh ngai khau khi ti mi nak kan mu ya ro cun kan leh ning ka si ko e si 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 predestination tahchunhnak ah khau khi timi zong nih Mirang holh in teh kan ti tikah predestination si ko. Si si si. An chim tikah mu. Eh, si si. Wa dang la hei lo. Si. I amah belte la holh kan leh tik tu ah atu na van chimmi tim ciami. Si si si. Si si. Tin piakmi kan ti hnga maw? Tin piak ciami. Predestination ti sullam cu mu. Destination ti si. Si. Destination cu na tinmi kha. Na tinmi kha. Na khiahmi kha mu. Si. Kalemyo na khiah cang caah. Si. Predestination ti cu Kalemyo lam na zul hau tinak. Si tuk. Kalemyo lam zul lo in cun phan kho te lo. Si bak oh. A zulh bak hau cang. Si le atu khau khi kan timi cu minung nih tuahmi si loin Pathian thinlung rami kha kan chimmi si rua ding ka ruah. Khau khi kan ti mang tikah hin Pathian nih timhtuah cangmi ti kha mu. Oh kha kha ka chim cu event pawl nih an theih lo caan chim sawmi si ding nak si. Okay, mah khai dang ngai cang cu mu. Process an theih lo ruangah mu. Si. An push sawmi si ding nak. Si, cu cun khau khi na si ti tikah kanmah nih khau khi mi si loin mu. Pathian khau khi mi kan chim mi si caw. Oh, cu cu ka chim mi cu. Khau khi timi kha mu. Cu ruangah cun process lo si lo pin an push sawmi si ding Ka theithiam, theithiam. Pathian nih a khau khi lo e Pathian nih cun predestination cu nangmah kha an sawt chimi si lo a lampi kha a tuah cang. Tuah cang caah kha nangmah bantuk a khiakmi vialte kha a lampi an zulh hau ti duhnak kha predestination si. Minung kha kan sawt chin kan khiam si lampi zulh hau cang. Oh, mah nih khan a fianter ngaingai. Mah nih khan mu kanmah pumpak kha khiahmi si loin te a lampi a khiahmi ti Kalemyo a duh hnu cu Kalemyo lampi zulh hau. Si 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 a lampi kha mah kha a van fianter chin lengmang. A si ahcun mah kha kha na na kan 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 van chimmi a van fehnak ding caah hin hi Bible ca te hi van lak ka duh ngai i hi Bible ca chirhchan khan te van chim law a fianter hnga maw ti ka ruah caah si chirhchan kha ti zei si kha chirhchan kha chirhchan timi cu reference van lak in te reference eh reference hika hin Korin cakuat pahnihnak te a ngan panga a hme 15 15 mah khan mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nun nakhnga ca a si. Si si si. A dim bia kha mu. Le zei ruang thakha bia kha thin ora ti si ahcun mi vialte caah thihnak chan cu ti mi vialte ti bia khan mu. Minung nih hin ti tikah minung vialte kan kem ṭhan ko in an an nun chungah a ti ṭhan. Anmah ca lawng a nung ti loin anmah ca lawng a nung ti loin anmah ruangah thihnak a ing i mu a tho ṭhanmi pa ca i Jesuh ca mu an nunnak hnga ding ca a si a van timi ah khan hika chung in predestination tial maw Oh, a te um di ko lai. Oh, ma um lai lo. Oh, le ma kha zon te ah khan ma kha Bible he pehtlai khan te. Atu predestination kan ti lengmang mi te kha zeitin dah hi hi ne zeitin dah sullam a ngeihter ning timi te kha kha ai pehtlai thiam maw ka thei lo. Korin kuat hnihnak ti. Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme hleinga kha kha mu. Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme hleinga in rel loin pakhat in rel in 22 tiang phan hau. Si. I hleinga lawng rel ah khan cu tunai i khauki kha a laifang lak lengmang sang i a hram le kha a pe kho ti lo. I tikah a laifang ma khauki khan lak cu a dong ah ma an lak. Cuka cu a dong lei pawl nih an kir hnawh a laifang te lawng kir hnawh. Bia atu lio ah mu chanrelnak an ti lengmang mi hi chan an rel. Chanrelnak rel tikah chanrelnak hi a hram thong rel ahcun Adam in thok khawh si. Adam kha minung min si lo, mi pa hmasa bik, mi hmasa bik in thok khawh si. E Adam in thok kha kha chanrelnak ti si. Ca kan nih cu chanrelnak kha tu ah mu chronology kan ti mu chronology chanrelnak kan ti. Ani Israel pawl kha an sual ka ti duhnak si lo chronology ti an ti. Ka chim duhmi cu an palh ka ti lo anmah paradigm si anmah le anmah mu an i zum tuk cang. Ka thei dih ti an i ruah cang. Ka thei dih ti an i ruah cang i chanrelnak kha Adam bak in an thok i an duh paoh an pe anmah anmah sin an pe man cang. Ka. Ka chim duh ta lai fang khan mu. Ka thei dih tiah ni ruah. Kha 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 chanrelnak si lo e mu. Vawlei hram thong chanrelnak a sian ani kha Israel pawl kha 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 chanrelnak si lo. Kha kha pedigree an ti. Pedigree timi cu atu keimah in kaa thok i hnulei ka kir hnu khi pedigree ti si. Chanrelnak si ko nain mah i fian diknak in kan kir hnawh. Cutikah kei ka pedigree ka kir hnawh tikah hin chan 16 tiang ka kir hnawh khawh i chan 16 cu Hriangpi khua um lengmang ko. Hriangpi khua a dih hnu cun ka phan kho ti lo. Hriangpi khua i chan 16 nak Lautu Zakheng a va phan i Zakheng hnu ah khan a va kal kho ti lo. Cucu Zakheng cu atu ah tamain ka vun rel tikah cun tamain nih a ka bawmh cang. Lautu kan pale nih kum 30 kum 40 rak ka bawm i a kal kho ti lo. Ka pu le an thi dih cang, ka pa le an thi dih cang, tu te ka tu kai hnu ah Mirang ca ka vun rel, Kawl ca ka vun rel hnu ah atu zong ka vun rel ka pa nih thei ti lo, ka pu nih thei ti lo, ka nu le an thei ti lo. Zakheng a pa cu Zakheng siangpahrang rak si cang cu. A pa nih kha a fa kha Zakheng tiah min an bunh cu. Khan thei ti lo. Kha pedigree ah Zakheng siangpahrang, Zakheng siangpahrang cu Zakheng a hringtu pa lawng ka thei hoi. Zakheng siangpahrang kha dawi kho ti lo. Pedigree ti pedigree cu ti tunai ti bantuk khan kan phanh tiang lawng kal kho. Sian chronology cu Bawipa sermi na thok. Kha Israel pawl nih ṭialmi kha Bawipa sermi a thokmi Adam le Evi le anmah pedigree kha a kep tam tuk mi kha an thei ti lo an peh cawh. Cu an peh cawh ni ni ah Bible ca homan zum ti lo. Kha kha anmah palh si lo kanmah palh si. Cu ruangah a anmah le chan te ah va ti piak loin an paradigm si e va ti piak loin a hman mi ah tiah kan ti cang caah a hman lo kan timi si. A hman lo si lo anmah chan te an theih khawh mi te. Kei zong ka pu le ka pa nih cun Zakheng fa kan si an ti. Zakheng ah kei nih minung ah ka ruah. Minung ah ka ruah. Zakheng fa timi kha ka thei kho ti lo. Atu ah ca ka vun rat Zakheng fa ka rak si. Kha Cutikah Laimi na si lo, Zakheng fa nan ka ti hoi lai, Laimi nih mu an ka dawi hoi lai cu mu aw. Chan hlei ruk pek um cang cu. Atu America kum nga na ummi citizenship na ngah lio ah kei chan hlei ruk citizenship na ka pe lo maw? Mu lautu mi ka si lo maw mu aw chim duhmi cu kan nih kha paradigm nih a kan thah dih. Thah dih cun na thi si lo mu kan ruahnak kha thong thlak ka ti duhnak. Curuangah tunai predestination si lo maw nan timi kha nan palh pakhat um lo nan rak dawi ning kha a theitlai nan kial hnawh caah khan hika le tampi nan phanh lomi tampi um. Hi paradigm si lo maw ah sorry predestined si lo maw na ti le aw a si a si a zia a tuah na ti le Bawipa nih a tuah lo nangmah nih na sung phiat. Kha predestined hna kha resolution um ti lo cu nangmah nih na sung phiat tiah keimah ka si lo nangmah na si lo nain na pupa nih kha rak sung phiat. Bia rak khiahmi kha Kalaymyo ka kal lai tiah ti caah Bawipa nih Kalaymyo lampi kha a zulh a hau cang ti. Lai ka nong lai ti zong ca lai nong lampi a zulh hau cang. Mi ka nautat lai ti mi nautat nak lampi na zulh hau cang. Mi nautat mi cu thluachuah co ti lo. Tangka dor lai ti cun thluachuah na co cang. Lampi um cia dih cang. Lampi um cia mi kha naa thim. Predestination lampi na thim caah. Oh. Kha predestination timi cu rawhnak zong si lo, ṭhatnak zong si lo, naa thimmi kha destiny tuah cang, lamsial dah si cang. Cu ruangah pe atu ah voi tampi minung le cang rel tikah tamain rel in rel caah khan voi khat te rel in khan ka thei dih an ti lengmang cu. Kei tu voi zakhat ka rel i ka thei rih lo. Atu hi voi thong khat rel kaa tim. Sinain na rel kho lai maw ti lo ah ziah ka thi le ka nun ka thei tung lo Bawipa lam a kawh nan ka rel kho lai. Zei lo le voi thong rel na duh nan ka ti lai. Bible ca ka vun rel deuh thiang thlarau nih vun ka hri fia deuh deuh ka fian deuh deuh kha atu ah predestination vun chim lai mu. Keimah ka fian ning. Bawipa nih Jonah kha a chim. Job ah kha mu. Rili cung a kalmi hna khi zei lampi dan zulh a ti. Kha rili cung kan zei lampi dan zulh. Lampi um lomi cun kal lai maw? Minung tu le minung hi lampi um lomi kalmi kan hmu bal maw? Lampi um lomi vanpang hi kan kal kho lai maw vanpang pah in. Rili cung kalmi zei lampi dah an zulh? Kha Bawipa nih a ti. Vate te a zuanmi zei lampi dah a zulh? Minmei hi te zei lampi dah a zulh? Keimah ka serpiakmi si lo maw ti? Sia predestination a serpiakmi si lo maw? Cun mi tampi cu Thiang Thlarau cawnpiaknak le Baibal ca rel tikah Job ah tamai an ti sawi mu. Job ah hi Job ah tamai si an ti sawi. A chung i Bawipa nih Job ah bia a ruahmi a mak tukmi kha kan dawi kho ti lo. Job le Bawipa bia an i ruahmi khi atu le doctor bai ngami nan dawi kho lai lo. Dawi kho lai lo zeirong ah tamai an rel lai. Ah Job te na hi Laimi zong si lai lo, Israel mi zong si lai lo, zei miphun a si khoi dan bala an rak khum nan ti lai. Cheukhat nih le Bawipa nih thawchuah kan ti hoi, cheukhat nih le an rak khum an ti hoi lai mu. Kan nih kha tamai sa sawn kan zuan hnawh lengmang. Rili tilawng zei lampi dah zulh? Kha tilawng cu minung nih kan sermi tilawng si. Zei lampi dah zulh? Bawipa nih keimah serpiakmi lampi zulh a ti. Zeitindah tilawng nih Bawipa serpiak lampi dah cawn khawh? Asia tu lio ah kan nih Kawlram tilawng kan i cit bal lo ca Laimi kha mu tilawng kan i cit bal lo ca mu kha ka chimmi kha a har deuh si kho man. Kei Sweden ram ah kan nu he kan va kal lio ah Sweden ram ah tinbaw kan i cit. Sweden in Finland ah kan kal i tinbaw in lampi an zulhmi cu Sweden rampi tili kulh i tlangbo tete kha tam tuk i kha tlangbo tete kha an hrial lengmang tikah hlan lio ah cun ka thei hnga lo lam a kal kan ti ko lai kan ti sawh ko lai atu cu Bawipa kan chan thar cang i telephone he Facebook he YouTube he kan kal tikah cun a lampi kha Tulen ani America na GPS in ka zoh cang. GPS in ka zoh tikah cun tin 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 a kial lam te kal lang te kal lang te ka zoh lang tikah cun ala Bawipa serpiakmi lampi cu mak tuk e. Zeiruang tin tin an kial lamang tiah ka hal tikah cun ti khakha an rak thei hmasa bik lampi si ti si. Minung hi thei hmasa bik lampi hi zulh lengmang si ko cu. Atu zong cucu atu hi cu khian zul ti lo an ti cang. Zei nan tuah vawlei tang ah an cawh an zulh cang. Kha kha phaisa pe duh lomi pawl kha kha an hrial lengmang ko. Phaisa nawl ngai lomi cu kha a hlun khan zulh lengmang ko i phaisa pe duh mi tak an zulh lengmang cang. Phaisa pe duh mi nawl ngai mi pawl cu vawlei tang view an kal i nawl ngai lomi pawl cu kha hrial lengmang si ko ee an ti an ti. Ka fian tuk ke cu. Oh tu zong ai nawl ngai lo ahcun hi ti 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 kal lengmang si ko. Nawl ngai ahcun vawlei tang fiu kal si ko ee. A man pek duh lo ruangah khakha an zulhmi si. Khat le a man an pekmi a lo tuk mu a lo tuk. A ṭha tuk ṭha tuk le atu president ah khan a vaivuanmi kan um sual lai te. Thuk deuh van lut ko rih si lo caan oh. kan lak ta rih lai ca tiah chim cang lawng khan pi lo i mu fian tiang ka her ngai ngai. Thil hi kan fian ve lo ahcun kalpi khawh si lo i te. A tak in a palai nunnak hin a tak in hman khawh si lo caah khan Sibak sibak. Predestination hi minung tampi thil buaiter tu si caah khan kan fian ril thlu dih kho lai lo nain zeimawzat caah khan te sullam ngei deuh hnga maw ti ka ruahmi cu tahchunhnak te pa sin phak kha te ka i tim di te a pennak te cucaah Jesuh chimmi cu I am the way, the truth, and the life. A ti mu. Except me, no one will go to my father ti tikah khan keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun pa sin phan lai lo. A van timi zawn ah khan zeitindah predestination he khan predestination hrilhfiahnak ding caah sullam a ngei maw? A ṭha tuk ai. A ṭha tuk. A ṭha tuk tak. A ṭha tuk. A ṭha tuk tak. Predestination timi cu process ah kan va zoh cun na hnulei tinak. Na hmailei kha a uk kho lo. Na hmailei ahcun nangmah resolution na uk lengmang. Okay. Resolution na tuah lo belte ahcun na hnulei ta kan zulh lengmang lai. Tu i Sweden i ti ti lawng pawl cu mu biakhiahnak an tuah kho ti lo caah an zulh tawn an zulh lengmang ko. Biakhiahnak tuah ding ah hau zulh tawnmi ka zulh ti lai lo. Rili tang ka lut ve lai tiah bia khiah ahcun a lut kho cang. I predestination cu na hnulei i a rak cangmi. Khakha nangmah khiahmi si lo, pupa khiahmi si kho. Pupa biakhiahmi nih kan pupa rak zulh cang, dan zulh tam zulh cang. Kei tu siangpi holh ka holhmi cu keimah nih siangpi holh ka ṭhun lo. Keimah khiahmi si nem lo. Siangpi holh zong ka ṭhun lo i a khiah zong ka khiah bal lo. Kan pupa nih khan bia an rak khiah i an rak chim cangmi si. Atu siangpi mi siangpi holh an holh. Kei kha tu hi hnaring holh ka holh. Cutikah hnaring pawl nih hi hriangpi pa hi hnaring holh holh an ka ti. Kei nih chim awk ka thei ve lo ka nu hnaring a si ka hei ti. Kan nu kha hriangpi holh holh hoi cu mu hnaring nu kha. Kan nu kha hnaring si hriangpi holh holh. Keimah kha hnaring holh ka holh. Ka nu hnaring si e ka ti. Cucun chim awk an thei ve lo. Zeitiah mu event cu a tei foi tuk cu. Event cu tei foi process kan thei ti lo cu mu. Ngai cu ka nu hnaring a si ruangah hnaring holh ka holh mi si lo. Ka nu ta ka pu kha hnaring holh a holh. Ka pu sinah ka um caah hnaring holh ka holh mi si ko. Ka pu ka copy. Kha ka pu ka pu copy mi si. Ka pu copy ka pu bantuk tein hnaring holh ka holh ve. Amah teinak ding caah li na chim. Li ka chim mi si. Ah ka ka a hman mi ka chim. Kan hnaring si cu ka chim bak mi si ko. Ani kha event event kha. Curuangah predestination cu pupa biakhiahnak kha predestination ra. An khiah ning tein an ra cang. Hi cu tikah Mirang pawl nih Laitlang an rak phan. Laitlang rak phan Laitlang mi kha an zoh tikah an zaangfak tuk. An zaangfak tuk. Zeiruangah tiah Kan predestination kha mak tuk. Pupa khiahmi kha kan rak zulhmi kha mak tuk cang. Cu tikah mirang pawl nih oh hi hna hi fimnak kan chimmi an theithiam lo. Lungsaunak kan chim a theithiam lo, tangdornak kan chim theithiam lo, sakhi an kap i kap hlah ko den an kap lengmang. Theithiam lo. Thah hlah ko den thah, i that hlah den i thah. Cu ruangah siang an kai hau ko, process hau ti an ti. Siang kai ding ah khua an khan piak. Cu tikah khuate vialte va oi siang va kai cu foi lo i khua pakhat ah pakhat tiah an tuah piak. Khakha sponsor kan pek lai ti si mirang pawl nih. Khua pakhat ah pakhat siang kai tal lai i siang kai da sponsor mirang cu an pek lai i an thiam hnu an khua kan thlang hna lai ti si. Anmah nih khan an process an tuah piak lai ti si. Cu tikah khuakip kha an thanh hna thawngṭha. Tule khamnak thawngṭha ti bantuk mu khamnak thawngṭha kan nih cun Bible cam lo ti lai mu thawngṭha an than i Laitlang khuate vialte kha khua khat ah thantu pa cu a fiang ve lo sai cu fialmi si caah mu khuabawi pa nih cun tlang cung in au maw khuami vialte rak ngai u law rak ngai u law tlang au pa nih au cang Mirang acozah nih e Bawipa kha chim i e Bawipa nih Laitlang Bawipa kha rak chim e the step pali panga kha rak chim cang mu Mirang cu Bawipa kha chim Bawipa nih Laitlang Bawipa rak Laitlang Bawipa nih kan khua Bawipa kha rak chim e ti sang khua Bawipa kha step kha pe da pan thela process mu kan khua Bawipa nih tlang au law ka ti e ti si Mirang pa nih pawl nih e kan khua i minung pakhat ngakchia pakhat nan thim lai i siang nan kaiter lai ti e cu ruangah siang kaiter ding a si e thaizing cu meeting kan tuah lai e ti si kha meeting nih khan resolution tuah hau cang biakhiah hau cang khuakip ah meeting an tuah khuakip an ti le khuabawi pa nih ti kha kan khuami kan upat tuk hna kan dawt tuk hna kei khua nan ka pek Cun khua ca ram caah ka pum kaa pe. Zeizong vialte ka ngamh dih. Cu ruangah oi nan ka pek. Hi siang kai dingah pakhat an thim cang caah ahodah kan thim lai nan mah nawl si seh ti. Kha mu a biachim mi ka tlaih piak kho thei la mu. Cucu keimah ka lih mi si lo mu ka pu nih a ka chim bak mi. Ka pu hi rambawi rak si mu rambawi. Nanmah nawl si seh a ti. Khuami nih Bawipa nangmah nawl si ko i nanmah nawl si ti caah kan zate kan duhmi cu nangmah fapa va kai seh ti kan duh ee. Mirang bawi sinah va kal ding sa mu fimnak cawn ding sa na fapa va kai seh ti kan duh ee ti si. Kha bia an khiah cang. Thaizing cu khuabawipa nupi nih zeidah tuah a fapa kha a tlikpi lungkua thuh. Khi percent in lungkua thuh cang. A nupi nih lungkua thuh cang. An kawl an hmu ti lo. A pa nih thei lai lo maw ti rak han hna selaw. Midang cu ka thei lo mu. Ka pu cu thei ko. A nupi thumi ka thei ko. A lungthli te na siang ve lo. Motive ah khan sina a lih. Ka nupi na thuh ti. Kha motive ka timi cu si cu. Attitude cu a nupi. Motive amah si ko cu va thuk ti ko mu kha. A thu i nupi kha rak lang ti lo. Fa cun kawl in hmu ti lo. Meeting voi hnihnak second meeting. Kha maw khuami hna nan ka theih piak thiam lo ko kan nu nih a siang lo tuk i ka thi lai ti. Curuangah fapa tikpi cang. Curuangah a dang kan thim lai ti tikah kha khuabawipa fa an thim lo si ahcun tlangbawi lakah a ngan bikmi fa thim hau. Zeiruang dah cutluk thluachuah simi cu ho dah duh lo um lai. A sian khuabawi fa ka lon tlangbawi lak ngan bik fa kan thim lai an ti tlangbawi pa nih kha a ṭih tuk ve hoi cang i an khua lakah nu le pa ngei le munga ta kha an sawh. Dial kan tu ngei lomi kha eh kei cu ka ngam lo an ti hnu ahcun khi ngakṭah pa khi ṭha lo maw tiah tlangbawi nih an ti ti si. Dial kan tu ngei ti lo i an zate eh an ti an kut an beng i ngakṭah pa cu an thim. Bawipa nih ma thim aho nih thim ti ka halu lo kei Bawipa nih thim a ti. Zan Bawipa nih zei ti nan zoh lengmang lai nan hmu lai lo nan ngai lengmang lai nan thei lai lo kha mu. Curuangah an sersiam bikmi pa nih a co. Ngakṭah pa cun thimmi zeitin an tuah an hlen. An hlen timi cu a hman min chim ko nan kha a hman ka hlen si mu. Ka fa. Ani cu kan hlen an ti cu mu. Kan hlen ti si mu. Ka fa siang na va kai lai na fim lai kha. Cu hlen si mu. Hman tuk mi si mu. Ngakṭah pa nih zia fim ning si an man kai ko lo ti ani cu chim hlah chim rin hlah ti sang. Siang na va kai lai na fim lai. Ca na va thiam lai. Tanghra na va cawn lai, lakha na ei lai, cu hnu ah zei ti, na lakha cu ti luan in a luang lai ti sin ti. Tiva dur tlang tla lai a roi reu lai lo. An chim lengmang a hman mi lawng te an chim. Cucu an hlen ti sumu kha. An chim a nga ta pa cu nu le pa chim tu ngei ti lo e ti va kai tak cang. A va kai tak te mirang pawl zen ti hoi. Kha siang kai mi kha a khua mi nih nan cawm lai ti hoi cang. Zilong tiah cawmter lo ahcun an pemh kho ti lo caah midang tangka in an pemh ti lo ti an theih caah khan an cawmter hoi cang. Kan i sponsor tu le Khrihfa sponsor kan tam tuk hi mu. Kanmah tein cawm kan duh lo i midang cawm kan duh mi hi tu lio Kawlram pastor vialte cu midang tangka kan cawm cu mu. Midang nih an cawm duh ti lo tiah an pemh lo ti an theih cang caah ngakṭah fa an kuat hrim caah khan a khuapi nan cawm lai ti si cang. Voi thum nong meeting The third meeting khuabawi pa nih kha atu cu mirang bawi nih a sim hoi cang. Nan kuatmi ngakṭah pa kha a khuapi in rawl nan pek lai ti si ti an i lawm tuk ti si. A khuapi kha kan kan pek lai kan pek lai a khuapi lawm tuk i an pek ko. Ka pem lo fa cu atu lio ah Laimi ma fa hmanh siang kai an duh lo cu mu. Ngakṭah siang kai he te rawl an pek cu. An pek ngakṭah va kai va kai va kai va kai tang riat tang kua tang hram va phan dih cang. Atu cu Laitlang cu masala chan vun phan in ngakṭah nih an kan uk cang. Mirang chan i an hlenmi pa nih khan an kan uk dih cang. Cu ngakṭah pawl cu ralkap ah an lut. Ralbawi ah an chuah. E te zong cu ralkap fa ka sang cu. Sia zia ralkap fa na si kho an ka ti lai. Ka pu tar kha siang kai lo in an rak thukpi, an rak thup. An rak i thup. Ka putar nih khan siangkaimi nih a teimi kha a fa sak tuk ah fa chimh cang. Fa kha chimh cang. Eh, zeiti awk ṭha hlah ti lengmang si ko. Biachim paoh khan. Eh, zeiti awk ṭha hlah. Khi pa khi na hmu maw ti lengmang si. Eh, a fale nih cun hmu ti kha. Amah khi khi keimah ta si ti cang. An chuh maw ti a ka chuh lo. Kan nam chih ti cang. Cu ruangah an chim lengmang a fa kha ngai lengmang ngai lengmang lam khat pa cathiam pa ta kha keimah ta sinain a lak a ka lak piak ti si an chuh chuh hlah nawl ka ngai lo ca ti tikah cun ka pa cu siang kai duh tuk cang ka kai bak lai ti kai bak siang kai i Japan ral lio siang kai Japan ral nih siang kai mi kha bom an puai an dawi ka pa cu khua lei a tli lo ralkap lei a tli ko kha Fim a duh tuk cangmi pa kha khua lei dawi kho si lo. Fim a duh lomi cu lungpang hmanh an thupi cu mu. Khua lei a rak tli lo an ti a duh lemmam lo. Ziah ka pa a sifahnak vialte le ka puta sifahnak vialte khua lei ka kir ṭhan hoi lai. Ralkap ah ka lut ti. Ka pa nih a ka chimh. Kha ka pa fa ka si tu Bawipa nih a ka zaangfah i dawt thawngṭha ka chim kawl holh ka thiam. Rangoon ah ka chuah caah. Cucu predestination si lo maw? Kha aho biakhiahnak ka pa biakhiahnak si. Ka pu biakhiahnak cu kan khua um ding. Ka pa biakhiahnak cu cawn ve cang ding. Ka pa nih a ka chimh. Caan ka thiam lo cu meithal kan kah lai ka ti ka hmet lio ah. Kha mu ka pa ka ṭih tuk i ca ka thiam bak ve. Ka hmet lio ahcun ka pa hi thi seh timi ka duh zong ca ka thiam meithal a kah lai timi ka theih cia cang ca khan ca thiam lo ding ka ṭih tuk i ka thiam lo a kah lai ti ka phang i ka pa a thi lio ah hin kaa lawm tuk i ka ṭap lo. Zeiruang ah meithal a kah tu ding pa a thi ding ka rak ruah sual. Atu ka vun fim hnu ah ka lung a pem. Minung hi predestination zong kha process a thei lomi nih cun ṭihnungmi an ruah lai. Predestination a ṭha tukmi zong kha ṭihnungmi an ruah lai. Biakhiahnak hnu ah a rami ti kha nan thei lo i Bawipa nih a tuah hnu ah nan ti nan nih cu kha a theitlai nan chia lengmang. Kan pupa theitlai tiah nan ti lo Bawipa nih biakhiahnak theitlai tiah nan ruah. Biakhiahtu cu kan pupa an si. Process kha Bawipa i tuah ciami. Nan pupa bia an khiah hnu ah tuahmi process si lo, vawlei hramthawk in tuah cangmi si, nawl ngai lomi ca. Cu ruangah mi tampi kha pedigree kan ti, vanram ah pa ho, vanram ah pa pa ho kan ti kan dawi tikah kan phannak tiang lawng kan dawi kho i khi ka lei kan kal ta lengmang. Atu Bible nih nan ti hoi tikah vawlei hramthawk na rak timi cu vawlei hramthawk nawl ngeihnak a tuah cangmi kha dawi loin predestination life fang nan va lak hoi cang. Hramthawk in pei ka nawl na ngaih lo ahcun na ti lengmang i Adam zong nifatin te leng cu a rak leng lengmang ka nawl a ngai ngai lo timi a chek lengmang ti si mu. I nawlngeihnak hi kan chuah hlan i kan u pa nih an rak duh tukmi sinain kan chuah hnu ah mu kan vun ngan hnu ah an tuah chung lo te kan ruah lengmang mi kha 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 predestination kan kha predestination tiang lawng na va phanh a si ahcun hnulei na kir ti lo si ahcun Bawipa nih tuah ti lengmang lai. Kha predestination kha Bawipa tuahmi si nain a lampi tuahmi khi nangmah caah tuahmi si lo, nawl ngai lomi caah tuahmi si ee timi ka chim duhmi si. Kei thluachuah ka comi zong predestination si ko. Zeiruangah nawl a ngaimi caah tuahmi a ka lut. Ṭha tuk ṭha tuk kan i lawm taktak. Te kha kha a ngaimi vialte nih a cheu nih nan tlaih lai. A cheu nih nan tlai kho lai lo. Cu a fiang tuk. Le cucaah Bawipa nih a rem ti ahcun tuzan kan pe ṭhan lai. Amen. Bawipa nih a rem ti ahcun le thuk deuh zong kan van lupi te lai te. Amen. Ka pa nih bia chim tikah hin nan hngalh ding lengmang cu even in bia chim lo ti kha nan tlaih lengmang lai. Si si. Process bia chim lengmang caah khan process a kal ve lomi kan caah cu a tlaih har tak. Process le nawl ngeihnak pahnih lawng chim. Si le atu zong peh nak ra tawnmi cu atu tiang thawngṭha kan ngai peng ko nain a sullam kan hngalh lomi tam tuk ee atu tiang fiang lo pin kan ngai peng ko timi nan um le cucu kan theithiam ko le a si awk zong si ve ko zeicah a caan a phak lo cun hngalh khawh thlu si ve lo thil hi mah nih ton ve lo ahcun mu pakhat pa nih rak ṭial ve hoi i siaman ong ve ahcun nan ngeih ahcun nawl ngeihnak ti lengmang lai nan luat lai lo a ti anmah tu khan luat lai lo a ti a ṭha tuk cu luat lo i tuah ṭha ve cu nawl a ngai lomi nawl ngeihnak chung i luat lo i tuah cu tuk ve cu mu Pathian pennak chung a lutmi Pathian pennak leng chok kho lo i umpi si tuk cu mu ka ka zong kha thil khat i a hmuh ning lengmang kha rak si le a ṭha tuk hringhran. Amen. Kan i lawm. Amen. Bawipa nak dom ti. Bawi min thangṭhat ko seh. Amen. Ka pa cung zongah lunglawm tampi kan ngei. Amen. Hi thawngṭha a ngaimi vialte nan cung zongah kei lawm tuk timi kha Amen. langhter kan duh. Ka chim cang bantukin Bawipa nak zaangfah sin tu zan le suimilam panga bak ah thawk khawh ka van i zuam lai i Bawipa rem ti le hi topic in kal ṭhan te lai. A rem lo ti le topic dang kal te ko lai. Amen. Bawipa hruai ning paoh si te ko seh. Amen. Kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Amen. Amen. Ka lawm tuk ee.